好啦，咁啊，大家好啦，我係 Ivan Su Education 咧，又係咁啊，又一年過去啦，咁啊，又拍翻個 solution 啦，on 呢個2025 DSE Cam 啦。咁啊，首先少少評價先啦，咁啊，總體啊三份卷啊，1A、1B 同埋Paper Two 都評一評。咁啊，其實咧就啲人話啦，難咗好多，咁的確係，咁啊，佢會係咪去到好難咧？咁又唔話，我又覺得唔係好係嘅。尤其是咧今年咧 MC 咧，我會話咧，其實比起以前咧，包括例如好似2023咧，in particular，其實少咗好多伏位嘅。當然一定有啲難嘅題目㗎啦。咁但係咧，佢其實真係少咗好多叫做好伏嘅位係存在喺，即係叫 hidden 啦，喺份卷或者啲難嘅 concept 嘅位咧係少咗嘅。咁所以咧，或者咁講啦，可能因為拍水下做多咗，咁少咗呢啲位咁正常嘅。咁所以咧，冇乜特別新嘅嘢啊，尤其是 MC。咁當然啦，Long Quest 1B 咁係會有新嘅，Paper Two 都係有新嘅嘢啦。咁甚至有啲係以前啲 偏 A level 嘅考法啦，可能叫你即係叫你成日都叫你點樣做啊，點樣做一樣嘢，describe 啲 procedure、outline 個 method 咁樣。喺 1A 喺 1B 啊，喺 Paper Two 都體現到出嚟嘅。咁但係唔係咁呢個 MC 嘅 focus，MC 簡單嗰句呢份卷真係比較淺嘅，所以咧就唔太難嘅，但係有啲位係可以值得注留意一下嘅，圖資一間會講到啦。咁好啦，我哋一間直接開始睇啊。咁啊，第一條啊非常之簡單啦，就問你邊個subatomic particle 係一粒 Ni 啊嘛。咁所以咧，其實咧Ni 你只要知道佢一粒係 gain 咗啲 electron，佢就係 Ni 一粒。咁所以咧，其實咧你揾翻邊粒嘢係 gain 咗啲 electron 咪 Ni 咯，OK？咁啊，所以咧嗱，我哋對比 proton 啦，呢粒七粒，呢粒十粒，呢度係 gain 咗三粒 electron 嘅，gain 咗三粒 electron 佢咪就係 Ni 咯。係啦，咁你其實完全唔需要留意任何 neutron 嘅嘢嘅，因為 neutron 對你嚟，佢對你個Ni 嚟講係完全唔特別嘅，唔緊要㗎。OK，嗱咁啊，呢啲其他嘅選擇你都睇到啦，呢十個一樣嘅，咁一樣 proton 一樣 electron 呢個應該係粒 atom 咯。跟住呢個19、18呢度係 lose 咗一嘅啦，如果 lose 咗一粒 electron 咧，佢就係一個 cation 啦。咁呢度26、23咁啊 lose 咗三粒 electron 啦，lose 咗三粒 electron 都係粒 cation 嚟嘅。OK。好啦，咁啊，跟住繼續啦。嗱，第二條咧都係啲簡單嘢嚟嘅，咁但係都係一啲 Planet Earth 嘅概念啦。係啊，by the way，今年嘅 Planet Earth 嘅概念都考得比較多嘅。呢度有 Flame Test 又考啦，跟住呢度又考啲名啦，同埋啲 Planet Earth 嗰啲嘅嘢啦。仲有啊，其實喺 Paper 1B 啊，都係考咗成條嗰個關於呢個叫做Planet Earth 咁滯嘅，就係叫做 dehydration of copper dual sulfate 啦，係啦。咁啊，就真係會出到水啦，跟住同埋呢個叫做 frame test 嘅 procedure，成個 procedure 2分啦，咁喺呢個叫做 paper 1B long q u e s 嗰度考，所以咧值得留意嘅就係、要即係係啦，即係做要唔好忽略 paper 1B 即係呢個叫 planet earth 因為佢實在係考得比較多嘢嘅，咁所以呢條咧其實佢都已經俾一啲 hints 你㗎。嗱，呢度有機會fractional distillation 啊嘛，嗱，講真嗰句係真係有機會咧。係考關於 fractional distillation 嗰啲 principle 㗎，喺呢個叫做 paper 1B，我亦都係覺得佢係差唔多係時候考㗎啦。咁所以咧就記得係真係去 study 下呢個位啦，fractional distillation 嘅 outline 令佢嘅 principle 咯。咁啊，但係點都好啦，我哋睇翻呢條先。咁啊，呢個 break red flame 啦，咁啊 X added to 大都係叫做 X colourless gas form 啦。嗱，break red flame 咧其實只係一定係呢嚿，你自己有背啦，calcium iron 啦，所以剩翻係 A 同 C。咁點都好，而家係有收肥 carbon 嚟啦，咁收肥同 carbon 嚟加大都係做 chloride X 要有 colourless gas 喎，咁係咪兩個都有咧？唔係嘅。嗱，呢個都考過啦，carbon 嚟咧同 sulfide 咧好兄弟嚟嘅，咁所以佢同 sulfide 咧加H 正咧就都會有 colourless gas CO2 同 H2 嘅，但係 sulfide 呢個同呢個 carbon 嚟就不是好兄弟嘅，所以佢呢度係冇 reaction 嘅。咁當然呢個係好兄弟，所以佢都會有 reaction，所以到 colourless gas SO2 啦。咁但係點都好咧，就係證明俾你聽咧，其實 sulfide 呢個冇啦，OK 冇 colourless gas，所以呢個咧個答案就係 C 啦。好啦，咁啊跟住繼續啦，嗱。呢個問你邊個 statement 係 incorrect 啊嘛？嗱，首先跟住就係呢啲 calcium carbonate solid obtained from passing CO2 to lime water 啦。嗱，lime water 啊，呢啲嗰啲 common name 要知啦。lime water 係 calcium hydroxide 嘅 AQ 啦，即係完全剩翻 AQ 嘅啫。而 calcium carbonate soda 其實佢嘅有個 common name 就 limestone 啦。咁亦都有另外一個 common name 嘅，其實 marble。
呢嚿嘢都係指緊佢係 calcium carbonate 嘅。咁呢啲仲有啲咩咧？係 calcium carbonate，例如 eggshell 啦、oyster shell 啦呢啲嗰啲殼啊，OK，of 呢啲咁嘅生物啦。其實或者同埋 chalk 啦，呢啲咁嘅嘢都係 calcium carbonate 咯。咁呢啲嘅名啦，common name 係真係會咁樣考你，咁所以記得 pay extra attention 啦。嗱，咁有咩名未考你咧？就包括呢個 calcium hydroxide solid 就係 slake lime 啦，未考過嘅。嗱，quicklime 呢個考過啦，calcium oxide 係嘅 solid 就係 quicklime 啦。OK，呢啲名要知啦。咁係啦，尤其是食 lime 呢個未考過啦，係 calcium hydroxide solid。好啦，咁係咪咧？咁呢句嗱 calcium carbon dioxide 加 lime water 咧，就真係 calcium 即係呢個咁嘅 equation 啦，係咪？咁佢就真係會佢係會 turn lime water milky 嘅嘛，係咪？點解會 turn lime water milky？其實就有個 white solid，which is 係 calcium carbonate 嘅 solid obtain 咯。咁但係唔知你記唔記得，如果你真係加 large excess 嘅 CO2 嘅時候，其實佢同 calcium carbonate 咧係會再 react 啦，再加個水啦，再 react 啦嘅時候係會 redissolve 翻喺呢個叫做 solution 嘅，佢會 redissolve 變翻做一個 calcium hydrogen carbonate。咁你亦都知 calcium hydrogen carbonate 呢個嘢用得落水，咁所以咪 redissolve 咯。OK，咁你個 solution 係 turn 翻 colourless 嘅。如果你加緊 excess 嘅 CO2 嘅時候，好啦，但係點都好啦，即係一開始加 CO2 落 lime water 一定有 calcium carbonate 嗱。OK，好啦，咁跟住 calcium hydroxide solid obtained from 呢個叫做 strong heating of 呢個嘅 marble 喎。咁呢個啱唔啱咧？嗱，好明顯咧，你要知道啦，啲 decomposition 嗱，carbonate 呢個咁嘅 decomposition 咧係會出到 calcium oxide 再加 CO2 嘅，係亦冇任何 calcium hydroxide 嘅，所以咧呢個選擇咧就係一個唔啱嘅選擇啦。咁咧就圈翻去先。OK，嗱，咁跟住下邊啦，hydrogen gas are obtained directly from electrolysis of seawater 啦，你自己可以諗下啦，seawater 有啲咩係做 electrolysis 咧？應該都學過係濃嘅 NaCl 啊嘛。OK 嘅 solution 啦，或者係 prime 啦。咁所以咧喺呢個 set up 咧濃嘅 NaCl 嘅 solution 啦，咁啊就去做一個 electrolysis。咁呢個 electrolytic cell 呢個正駁正負駁負啦。OK。係啦，喺負嗰邊就係呢個叫做咩咧？佢係叫做吸引正嘅 ion 啊嘛。你見到佢吸引正嘅 ion，所以呢度係一個 cathode 嘅。咁呢度咧就邊個做 preferential discharge 咧？有 H 正有 Na 正。其實咧，我哋知道 H 正係做 preferential discharge，因為 H 正 stronger oxidizing agent 定 Na 正啊嘛。Na 正基本上係廢噶嘛。OK，係啦，除咗一個情況啦，which is 有 mercury 嘅情況嘅 cathode 啦。咁但係而家冇 mercury cathode，所以 Na 正咧就廢嘅，咁啊基本上就 H 正做 preferential discharge，將佢 stronger oxidizing agent 咁咪出到 H2 咯，咁所以呢度咧就直接啱噶啦。咁至於喺 anode 即係呢邊正啦，呢邊正嘅話係吸引咩 ion 啊？正係吸引負嘅 ion，吸引負嘅 ion 即係吸引 anion 啦，所以吸引 anion 就叫 anode 啦。咁喺呢個 anode 咧就會吸引到 anion Cl 負 H 負啦。咁邊個做 discharge 咧？嗱，濃嘅 NaClAq 啊嘛，咁所以其實咧我哋呢個叫做 halide ions 咧係會有個 concentration effect 嘅。所以你解釋俾人聽嗰時就係因為我哋個 chloride 嘅濃度係遠高於 hydroxide 嘅濃度，所以我哋個 chloride 就會 undergo preferential discharge。OK 嘛？咁呢個咧就係要解釋到。我哋點解係 chloride 做 discharge 唔係 hydroxide 啦？咁啊 to give chlorine 啦，當然就係、OK 係啦。咁呢個位咧就係啦，佢就會出到 chlorine 啦。所以啱嘅，呢、個叫 electrolysis of 呢個 seawater 出到 chlorine 啦，which 你成日都聽嘅，但係唔好唔記得呢度都會出到H2 嘅。OK。好啦，咁啊，nitrogen gas can be obtained from fractional distillation of liquefied air 啦，咁亦都係啱啦，因為我哋 air 呢個方法 fractional distillation 只係 physical process 啊嘛，physical process 就 separate 我哋啲 content 啦，啲 component in 咗啲 air，咁 air 有咩咧？N2、argon、O2 呢啲咁嘅嘢啦，OK，咁啊佢可以 separate 到呢啲嘅嘢 gas 出嚟嘅，咁你會話啦，其實 air 會有 CO2、H2O 可唔可以攞到咧？嗱。唔得嘅，因為其實你要做 fractional distillation of liquefied air 咧，你要 liquefy 咗佢先啫嘛。人哋都話明 liquefy 啦，所以呢啲 liquefy 咗佢其實幾多度係 liquefy 咧？佢係 cool to 一個 very low temperature around -200度嘅。係啦，你要知道 around -200度嘅時候咧，我哋呢啲 CO2 已經變咗做呢個叫做 solid 啦。係啦，佢做咗係啦，佢由 gas B 直接可以係變成 solid 噶嘛，而且 H2O 呢啲咁嘅 water moisture 咧，其實咧亦都會變成咗啲 ice 嘅，喺0度變 ice 噶啦，咁佢就會係亦都係好用，咁就 filtered off 啦，就整走咗佢啦，所以令到佢就唔會 block 塞住條管道啦，所以其實咧你個 fractional distillation of liquefied air 係攞唔到呢啲嘅，佢哋已經變成 solid filtered off 咗啦，OK。
好啦，跟住繼續啦，就問你邊個有 colour gas 同 colour solution 啊嘛。咁啊，首先 A 啦，A 呢個嘢咧，let 加落 hot water 有冇 reaction 咧？我未必好肯定嘅。咁但係我教你一招啦，3+4定律啦。OK，咩叫3+4定律咧？就3呢就斬一斬，即係一個 reactivity 式嚟，3斬一斬，4斬一斬，係啦，3+4啦。咁呢堆3咧就係同呢個叫做就普通 water react，呢堆4咧就同 steam react 嘅。嗱，勉強咧，你會話呢個係踩界啦，Mg 係可以同到 hot water react 嘅。咁啊，好明顯都話俾你聽啦，呢 PbCl 已經係唔同 water react 㗎啦。甚至呢度咧，acid 咧係啦，acid 就點斬咧？即係 dilute acid 咧就呢度斬嘅，即係呢堆嘢咧，K 去到 Pb 都可以同到 dilute 嘅啲 HCl non-oxidizing acid 啦，H2SO4 呢啲 react 嘅。OK，咁啊，Cu 唔可以啊，呢個係最經典啦。OK，就係咁斬出嚟嘅。如果你記得個 reactivity table，所以咧就唔 react 到嘅，react 唔到嘅。OK，係啦，咁啊 react 唔到啦。跟住啦，Zinc foil react with corn nitric acid，咁啊你自己知啦。嗱，corn nitric acid 個身份就唔係 acid 啦，因為佢係一個好出名或者佢係一個你要識嘅 oxidizing agent 啦。oxidizing agent 係講緊個 nitrate 做 oxidizing agent，唔係個 hydrogen ion 啊，所以先會叫做一個 oxidizing acid。OK，咁個 nitrate 做 oxidizing agent 咧，就當然就會出到星二正啦，有 color solution 嘅。OK，咁但係嗰隻 gas 咧就會係 NO2 啦。OK，唔係 nitrogen monoxide 啦，你要知道濃嘅 HNO3 就出 NO2 啊，所以咧就會係唔係一個 colorless gas 㗎呢度，咁啊不符合嘅，所以都唔啱啦。嗱，copper 加 corn sulfuric acid 有冇 reaction 咧？嗱，有㗎。OK，你唔好見頭先唔好聽住我講咩 copper 加咩呢啲唔同 acid react 嘛，我講緊嘅係唔係oxidizing 嘅 acid 先唔 react 啊？呢啲咁嘅 corn H2SO4 呢啲係啲 oxidizing acid。OK，oxidizing acid 咧就代表住咧佢唔係 H 正做 oxidizing agent，而係個 sulfate 做 oxidizing agent。所以呢度咧佢 copper 同 H2SO4 reaction 咧係會出到 Cu 二正啦，佢 oxidize 嗰個 copper 噶。咁啊，oxidize 咗 copper 啦，跟住再出到 SO2 啦。OK，SO2 係一個 colorless gas 嚟嘅，冇錯。咁但係 Cu 二正呢嚿嘢好明顯唔係一個 colorless solution 啦。OK，嗱，咁跟住 D 啦，最簡單啦，magnesium 加HCl 咁啊出 magnesium chloride 再加 H2 啦，因為佢可以同到 acid react 㗎嘛。咁啊 colorless 啦，兩個都 colorless 嘅就會係我哋嘅答案啦。好啦，嗱呢度咧 silver can be extracted from 個 silver sulfide 啦，咁啊如果我話 percent HU 係85%，問你要幾多嘅 silver sulfide 先可以拎到15 gram 嘅 silver 咧？咁啊，實小心啲啦，呢個位你未必知嗰條 equation 係點嘅，即係你話 silver to sulfide 咁樣點 react 啊？你會覺得好奇怪，就咁 react 出 Ag 加 S 咁啊？唔知喎，其實跟住你話啦，Ag2S 係咪要加 O2，要係出 Ag 要加 SO2 係咪咁樣先啱咧？其實我唔知嘅。OK，咁啊當然啦，應該係咁樣先啱啦。咁但係咧，其實你唔需要知嘅，因為你只要知佢係由 Ag2S 變 Ag 咧，你知道你 balance equation 嗰時咧，呢度咧一個 Ag2S 有兩個 Ag，所以你呢度出嘅 Ag 個 mole ratio 應該係有一個二字喺前邊，因為要 balance 翻有兩粒 Ag 啊嘛，咁就得㗎啦。OK，咁係啦，咁樣搞掂啦。咁所以咧，你就由呢度開始啦，計佢個 mole of 呢個叫做 Ag 先啦。咁呢度佢話要攞到15 gram，所以15除翻佢個 molar mass 即係07.9，你要攞到0.139，係啦，sorry啊，0.139個 mole 嘅。咁但係呢個0.139嘅 mole 咧，記住佢係有 percentage 85%嘅，即係你喺呢度咧個 mole of Ag2S 咧，可能你要當然啦，仲要除二啦，所以呢度要乘二再乘嚟85%嘅。咁所以你調翻轉行咧，行翻去 Ag2S 嘅 mole 咧，就係要除二再除85%啦。OK，係啦，咁啊除二除85%，你就會得到 Ag2S 個嘅 mole 咧就0.0818咁樣啦。OK，咁所以咧呢度咧計翻個 mass of 呢個叫 Ag2S 咧就乘翻個 molar mass，咁乘翻佢個 molar mass 107.9乘二再加32.1就會係我哋嘅答案啦。咁 which 個答案咧就會應該係20.3嘅，係啦。OK，所以呢度咧你畫咗個 flow chart 就非常之易嘅，你知道由呢度計落去計到 mole of Ag2S 呢度要乘二揾到 Ag 嘅 mole 再乘85%，你先揾到佢嘅 mole 嘅。咁所以你調翻轉揾完呢個 mole 除翻二除翻85%揾到 Ag2S 嘅 mole 就揾到佢嘅 mass。OK。
好啦，咁啊係啦，唔好意思啊，佢有啲耐啊老豆。咁啊，第六條啦，第六條都係呢條 typical 嘅一啲 salt preparation 嘅問題啦。你見到佢咧就今次要整咧星收肥啦，叫 not suitable 啦。咁星收肥係一隻咩 salt 嚟㗎？星收肥應該係一隻soluble salt 啦，但係唔係啲 Na 定 K 定 ammonia 嘅 salt 啦。咁所以佢整嘅方法都好簡單啫，因為我哋星收肥咧嗰個係 soluble salt，咁而唔係 Na 定 K 定 ammonia，咁一定有一隻 insoluble 嘅 base intolerable metal 或者 metal carbonate 可以整嘅。咁啊佢就靠呢啲 metal base 啊 carbonate 啦加 acid 嗰啲 reaction 啦，咁就可以整到呢個星收肥嘅。咁但係要留意一下咧，就係、我哋一定係加 excess 嘅 insoluble base 係 metal carbonate 嘅。點解咧？係啦，呢個就關乎咧，我哋咧就睇下要整一杯，首先整完呢個 reaction 係整到啲咩啊？呢杯 solution 呢杯個咩 reaction 整到一個叫做星收肥嘅 AQ 噶嘛。咁所以呢嚿嘢嘅 AQ，咁我哋一定係唔想佢俾其他嘢去 contaminate 啦，整污糟啦，唔想俾啲 AQ 嘅嘢整污糟啦，所以我哋就加呢個係 excess。呢啲 insoluble 嘅嘢係 excess，令到呢個 exit 呢個嘅嘢係 limiting 啦。OK，係啦，係啦，呢啲係啲 long quiz 未考過嗰啲嘅叫做 explain 嘅題目嚟嘅，所以我都覺得你值得去溫嘅。點解咁做就係因為我唔想呢個叫做個星收肥嘅 solution 係俾我哋啲 excess 嘅 exit 整污糟咗佢，所以我就夾硬咧加啲 metal 啊 base 啊 carbonate 啊，咁咧係 into 呢個叫 excess，令到呢個叫 exit limiting。咁但係你會話啦，呢啲嘢又整唔會整污糟佢咩？咁唔會嘅，因為啲 insoluble 鹽水噶嘛，唔 soluble 喺水或者個 solution 啦。咁其實你係好容易 remove 佢 by filtration 嘅。咁但係反而呢啲 soluble 咗入邊嘅 acid 咧，你如果係 AQ 咁溝埋整唔走嘅，difficult to remove。所以呢兩個 point 就話俾我哋聽，我哋而家一定要加 excess insoluble 嘅 base metal 或者 metal carbonate 啦。去同個 acid 啦去做 acid base reaction 嘅，咁呢個啦metal 啊呢個係 base 啦係啦 base 再加 copper two sulfate 咁樣，首先呢嚿嘢咧得唔得咧？Not suitable。OK 呢個 excess salt 嚟加 copper two sulfate 咧，嗱呢個咧係一個咩 reaction 嚟嘅？呢個係一個 displacement 嚟㗎，你會覺得好奇怪，得唔得咧？其實 displacement 呢個方法都得嘅，因為佢都係整到個星 sulfate 啦。咁仲有佢整咗啲咩啊？copper 咯。咁但係仲有啲咩啊？仲有鋅㗎其實。OK，因為有 excess 啊嘛。咁但係點都好，呢兜 solution 咧，呢個鋅係 excess 啦，啲 copper two sulfate 用晒咧，冇晒 copper two ion 喺入邊啦，所以剩低呢啲 solid 咧都係 easy to remove by filtration 嘅。OK，呢啲嘢 easy to remove by filtration 咧，咁都係得嘅，簡單講句。OK，係啦，咁就直接可以 remove 咗佢啦，好似呢度咁講，easy to remove 啲 solid by filtration 咁，直接 remove 咗佢，咁成個 solution 咪可以有到 pure。乾淨嘅星收肥咯，OK，咁啊，跟住下邊啦，zinc oxide 再加 dilute sulfuric acid 啦，zinc carbonate 加 dilute sulfuric acid 就符合我上邊嗰啲都係 excess 嘅 metal base metal 啊 metal carbonate 加 acid 啦，OK 都可以得嘅，係嘛？都係有 reaction 而且整到啦，因為最後嗰個 solution 咧定翻就係 excess zinc solid，excess zinc carbonate 係好容易俾 filtration remove，但係咧個 solution 係完全冇 sulfuric acid 嘅，佢係 contaminate 唔到，因為佢係 limiting。咁但係 B 呢個選擇就唔得啦，點解啊？其實你諗下呢兩個 zinc chloride 嘅 solid，再加呢個咁嘅 copper two sulfate 嘅 solution，咁啊點啊？即係呢個 solid 咪溶落 AQ 嗰度咯，佢溶咗落水噶嘛，溶咗落水之後會有咩嘢發生咧？佢溶完之後其實應該係兩兜嘢溝埋，即係啲鋅二正 chloride 啦、copper 二正同埋 sulfate 全部溝晒一齊。咁溝晒一齊，即係成個 solution 有呢四隻嘢，咁就係叫 impure 啦。你整出嚟個 salt 一定唔會係星收肥咁簡單，佢可以係其他嘢，其他嘅配搭嚟升 chloride 得唔得啊？得㗎。copper two chloride 得唔得啊？得㗎。OK。咁所以咧 copper two sulfate 得唔得啊？得㗎。所以有其他嘅配搭咧，就唔會整到一杯pure 嘅星收肥 crystal，所以唔合適啦。OK。咁啊就係答案。
搞掂。好啦，第七條啦，呢啲都簡單啦。佢就話一個phosphorus 嘅 molecule 其實有咁樣四粒 P 咁，好似一個tetrahedral 咁組成。咁啊問你抗唔抗得 electricity 啦？呢個嘢其實提咗你嘅一條題問題。molecule 嚟㗎嘛，你知佢 molecule 即係 simple molecular structure 啦，simple molecular structure 咁啊，一定唔抗得 electricity 咧？點解？因為佢冇 delocalized electron 㗎嘛。OK，佢得 molecule 同 molecule 啊嘛，所以冇 delocalized electron，冇 mobile ion 就唔會抗得 electricity。咁跟住佢個 relative molecular mass 係咪31啊？嗱，一粒 P 咧就個 relative atomic mass 啦，relative atomic mass 的確咧係31.0嘅。咁但係而家你睇到啦，佢話 molecular mass 成個 molecule 有四粒 P 噶嘛？喂，四粒 P 咁梗係個 molecular mass 要乘四啦，唔會係即係一粒啦。OK，好啦，跟住 attraction between molecule 係咪 covalent bond 啊？嗱，個 attraction 咧。呢度咧 P 同 P 之間個 attraction 就的確係 covalent bond 嚟嘅，咁但係呢個係 within 一個 molecule atoms 同 atoms 嘅 attraction，P atoms 同 P atom in 一個 molecule 嘅 attraction。如果你講緊within molecule，即係呢一啲力啊，呢啲 P4 呢啲嘅中間嗰個力啊，我覺得呢個 intermolecular force 唔會係 covalent bond，而係 van der Waals force 咯。OK。係啦，咁就非常之簡單嘅都係。好啦，咁跟住有 no lone pair of electron on each phosphorus atom in 一個 molecule 啦。嗱，有冇 lone pair 咧？你睇個 structure 就知啦。P 呢嚿嘢咁啊，group five 㗎嘛，group five 嘅話，咁佢咧就要 form 三支 bond 啦，去令佢 octet 啦。因為佢 form 三支 bond 嘅時候，佢就會 gain 咗三粒 electron，咁所以佢就可以 octet 到啊嘛。咁但係 group five 呢嚿嘢本身自己係有5粒 electron 嘅。咁所以你 form 完三支 bond 啦，佢就自己 share 咗三粒 electron 去 form 三支 bond 啊嘛，係啦。咁 share 咗三粒 electron 條 form 三個 single covalent bond 之後，佢仲會有 two electron left 嘅，佢仲有兩粒電子剩嘅。咁呢啲兩粒電子咪啲 lone pair 咯。咁所以佢係有 lone pair 嘅，唔會係冇 lone pair 㗎。OK 嘛？OK，咁所以咧，我哋嘅答案就 A 啦，does not conduct electricity。OK，係啦。OK，所以呢個係 no delocalized electron 係啱嘅呢個。OK，咁就搞掂。嗱咁啊，跟住啊呢個咁啊 set up 啦，chemical cell 啦，咁啊亦都係啲非常簡單嘅嘢嘅，咁啊好容易就理解到呢個acidic side 嘅 potassium permanganate 應該 OA 啦，佢唔可以做 reducing agent 啊嘛。咁如果 oxidizing agent 真係點啊？oxidize 人哋嗰個噶嘛，oxidize 人哋嗰個嘅時候，佢自己咪做緊一個叫做reduction 咯。如果呢個自己做 reduction，呢個就係 cathode 就會建議 electron 啦。咁所以 electro X 係個 cathode 已經揀好我哋嘅答案啦。咁啊，但係你唔好咁 hea 先，咁就睇埋其他選擇，咁睇埋其他嘢，咁 gain electron 呢個就會收電子啦，跟住同埋呢個equation 咧，個 half equation 咧就應該 MnO4 嘅 permanganate ion 變成 Mn 二正啦，咁你又包埋佢啦，四個 H2O 啦喺度，因為有四個 O 啦，跟住呢度有8個 H，再加8個 H 正喺左邊啦，同埋 balance 埋個 charge，呢度8減1等於7，呢度個 charge 2，所以呢度有5粒 electron 喺度嘅。OK，佢 balance 翻咗個 charge，咁呢個就係 equation 啦。咁啊睇埋講，譬如 Fe 二正咧，其實喺 DSE 咧嘢嚟講咧，一定咧係做緊 reducing agent 嘅啦。咁啊佢得一個情況唔係咧，就係、是、一啲 Fe 二正嗰啲 metal 嗰啲 ore 嚟 iron two oxide 啦，唔係 iron three oxide。OK，iron two oxide 呢啲做呢啲呢個叫做 extraction 啊，metal extraction 嘅時候咧，佢呢個 Fe 二正係真係咧做呢個叫做 oxidizing agent 嘅。咁但係正常情況呢啲 aqueous 咧一定係做 reducing agent 啦。咁所以 reducing agent 咧都係做 oxidation 啦。做 oxidation 佢就好睇我呢度啦，就 gain electron，就 lose electron 啦，就會變成咗 Fe 三正 with the loss of 個 electron。OK，佢就會係 anode 嚟，咁 loss of electron。所以 electron flow 咧就由 y 去 x 啦。唔會係 x 到 y 啦，呢度係啱啱好調翻轉咗咯。好啦，跟住第二啦，嗱，第二呢個係以前喺2024個 long quiz 已經問咗㗎啦，喺嗰條 cell chemical cell 嘅問題就話 saturated 嘅 calcium nitrate 係可以用嚟做呢個 salt bridge 嘅，咁啊得唔得咧？呢個嘢咧其實做 salt bridge 咧，其實唯一嘅條件就唔參與啲反應嗰度啦。OK，唔參與，例如有咩可以參與反應咧？咁啊，可能有啲咩反應係可以參與咧？precipitation 有冇啊？佢係咪一個 oxidizing agent、reducing agent 啊？
OK，呢啲 precipitation 或者 oxidation agent、reducing agent 都係會參與反應嘅。咁參與到個反應就做唔到啦。尤其是呢個 precipitation 咧，其實係可以同到呢邊嘅 anion 做到一個 calcium sulfate insoluble 嘅 precipitate。你一定覺得佢係 insoluble 嘅 precipitate 咁會有咩影響咧？其實 marking 嗰時都有講嘅，佢係 block 嗰個 flow of ions into salt bridge。你要講埋俾人聽呢句咧，就可以證明到點解唔做得呢個叫做 salt bridge，因為嗰個 calcium sulfate 咁佢就會係可能塞咗喺個 salt bridge 嘅呢個中間啦，咁啲 ion 就 flow 唔到過去，咁啊 balance 唔到啲 excess charge 或者係咁樣冇 flow of ion 嘅話，佢咪 conduct 唔到 electricity 咯，OK？咁Hub equation for the change at the electron y 就喺呢度啦，就會係其實就唔會變 Fe 啦，佢係應該唔係做緊 reduction，佢係做 oxidation 就係變緊做 Fe3正啦呢度，OK？咁所以都唔係我哋答案啦。好啦，第九呢啲 equation 啊，呢啲咁嘅 combination 點巴嘅咧，其實一定唔係就咁即係對數字對住啲，例如對住呢啲 s 啊，唔係即係對住啲 OH 啊，對住啲 H 啊，加埋呢啲 H 咁樣加埋一齊，唔係咁嘅。我哋一定要知道 identify 到呢個 reaction 咩 type of reaction 先，你呢個好明顯一個 redox 嘅 equation 啦。redox 嘅 equation 嘅話，咁佢點巴咧？你就要用一個 oxidation number 嘅 method 去 balance 呢條 equation 嘅。identify 咗我哋嗰個 oxidizing agent 呢係呢個啦，reducing agent 係呢個先。咁啊呢度你咁樣你變成咗 S 啦，呢嚿 KMnO4 會變成 MnSO4 啦。咁我哋就拆翻開最簡單 ionic 嘅 equation，唔好理啲咩 K 正同埋收肥嗰啲嘢啦。OK 嘛？咁當然 H2S 冇得拆啦，H2S 係一個 covalent compound 嚟㗎嘛。OK，咁跟住啦，我哋睇啲 oxidation number，呢度正一㗎嘛，所以呢嚿嘢正一正一，呢嚿嘢就會係負2啦。咁呢嚿嘢負2啦，咁呢嚿嘢正7啦，自己可以計啦，應該好熟啦。呢個就正2啦，呢個零嘅。咁所以呢個負2變零咧，個 change 咧就係2啦。呢度咧正7變正2個 change 係5啦。咁跟住點巴呢啲 oxidation number 啊？就用我哋呢個叫做 LCM 去巴啦。OK，咁呢度 LCM 一10啦，所以呢個乘5，呢個乘2啦。OK，呢邊乘2。呢邊乘5咧，咁其實已經得到第一個答案 x 應該係5嘅啦。咁咧跟住咧點搞埋佢咧？其實咧我就叫你建議正正經經巴埋條 equation 就得㗎啦。其實 OK 嗱，我哋要揾埋 y 呢個 H2O 啊嘛，揾 H2O 點揾啊？你就睇個 O 即係 oxygen 咧。OK，呢度2乘4有8粒 O 嘅。OK，8粒 O 嘅話咧，呢度咧就要咧幾粒 H2O 咧？係啦，咁8粒 O 咧就要8個水去巴翻去噶嘛，8粒 O 8個水咁搞掂咯，咁已經係我哋個答案咯。其他嗰啲 H 正你使唔使巴埋咧？唔使啦，OK，已經完嘅啦，因為其實我哋已經揾完啦嘛，搞掂。好啦，俾少時間佢撈下先。係啦，咁撈到啦。問你邊個 guess 唔係一個 vector？嗱，呢啲又係呢個好戇居嘅問題，所以我係話今次呢份嘅 MC 其實頗多嘅送分題目嘅，呢啲真係太戇居嘅。Time gas 一睇就知係 COH2 加 CH4啦。咁但係一樣嘢提你啦，H2 呢個 gas 係 major 嘅 gas，最多 gas in time gas 就就係 hydrogen 嘅。OK。係啊，natural gas 咧應該係啲 C1至 C4嘅 alkane 嚟嘅，咁當然啦，最多係 methane 啦，咁但係仲有啲 non-hydrocarbon 你可以知下嘅，即係唔係得 C1至 C4嘅 alkane 啦，有啲唔係 hydrocarbon 嘅嘢，例如 N2CO2 嘅嘢嘅，係啦，咁係會有啲咁嘅 gas 嘅，即係我哋唔可以話咧 natural gas 係一個 mixture composed with only hydrocarbon 嘅，係啦，如果下次條問題話你問你係咪 natural gas 係 only contains hydrocarbon 啫，咁咧就會係錯噶啦，OK 嘛？咁呢個你要知啦。跟住 butane 咁所以但係都係 mixture 啦，都係一堆 gas 嚟嘅，或者一堆 gas mix 埋一齊啊嘛，所以你都係 mixture 啦。咁 refined gas 咧其實就係 petroleum 做一啲叫做fractional distillation 啦，咁攞出嚟嘅 C1至 C4嘅。OK，咁有機會有 H2 都有，咁但係呢啲冷門啲啦。係啦，所以唔使點留意嘅。咁但係總之都係一堆 gas mix 埋一齊，都係一個 mixture。butane 就得 C4H10 嘅一堆 mixture 啦。
好啦，又有啲送分題啦，但係呢條送分題不容易啊。其實呢個 systematic naming 係啦，咁啊今年都考咗其實兩條 systematic naming，包括呢條 MC 啦，同埋另外一條 organic chem 嗰度考咗一個叫做一啲類似即係大煙嘅嘢啦。大煙呢啲嘢唔知你記唔記得要表態咁樣啦，有一個 A 咁樣喺度，跟住係呢個 compound 14113大煙啦。OK 呢啲咁嘅 point 咧，其實見到考評局係考埋啲越嚟越細嘅 point 咧，有啲表態呢啲咁嘅嘢要加。兩個 in 就加 A 咁樣，你要知啦。呢度又係啦，其實佢考咗你嘅隱晦，咁但係個答案都啱嘅。就係呢個有 in 有 O 啦，有 in 有 O 咧嘅時候，即係有 double bond 啦，CC double bond 再加有另外一個 functional group 嚟 hydroxyl group 嗰時個 ENE 呢度就唔要呢個 E 都考咗你㗎，OK？同埋呢個問題，另外一個問題就係邊個就係 priority 先啊？你會覺得可能有啲人會覺得呢個一二三四五咁數落去係二同五咁啊，咪細啲咁啊係所以就二五咁啊，即係咁啊會係即係二五，即係呢個答案啦，二五係咪或者呢個答案啦，就會好啲咧？係咪咁嘅咧？唔係嘅，OK，正正中咗考評局個伏啦。你叫記住啊，每次呢啲題目咧，我哋個 OH 咧，即係或者係 any functional group 啦，OK。個 priority 咧都會係大過 CC double bond 嘅。你要知一樣嘅就係 any functional group 加係都會大過 CC double bond。所以咧我哋咧一定要令到個 OH 係細過 CC double bond 嘅。咁所以 OH 就點樣細過 CC double bond 咧？就一二三四五六㗎，係啦。所以呢度咧嗰個 OH 咧個位咧，即係另外一邊數起啦。呢度 OH 係4號位啦，CC double bond 呢個6號位啦。OK。咁所以就會個答案咧，見到咁啊好顯易記啦，double bond 啦，in 啦係6號位啦，跟住咧 OH 咧係4號位啦，咁所以呢個 B 先係我哋嘅答案嘅。咁但係睇埋其他啦，呢度咧就會見到咧個 methyl group 啦，呢度有個 methyl group 啦，OK，呢度咧亦都有個 methyl group 啦。係啦，咁咧就會係二四嘅大 methyl 啦，OK，係啦，咁你當然咧要識將呢個 condensed structural formula 變翻做我呢個樣啦。點睇嘅咧？就係呢三個 CH3 啦。嗱，見到 CH3 一定係啲 branch 嚟嘅，因為你正常中間一定係 CH2 嘅，唔會係 CH3 嘅。所以呢啲 branch 咧就見到全部都 branch 落個 C 嗰度。呢度有兩個 branch 翻落個 C，呢度有個 H，呢度有個 C 咁駁住佢，咁所以咪 C 駁 C，跟住有個 H，跟住有兩個 branch 咁啊，啱啱好一二三。四支 bond 咯，咁跟住 CH 都係中間一個啦，就咁喺度啦。跟住嗱呢個括弧咧就係駁住成嚿嘢，駁住一個 OH 啦。呢個括弧啊成嚿嘢駁住前面嗰個 C 啦，咁樣睇過去，所以有個 CH3 group 喺度，亦都有個 OH group 喺度。跟住 CH2 係中間正常嘢啦，跟住 CH double bond CH 就會係咁啦，跟住就 CH3 啦。OK，咁啊畫翻晒出嚟，你就好容易 name 到佢啦。記住一定要畫㗎嚇，如果唔係你一定 name 錯。好啦，咁啊下邊一條問題啦，下邊一條問題咧就正咧係。啲人咧成日都貼考咩 same pH 問題啊嘛，今次係調翻轉，唔係考 same pH，可能佢哋知道我哋成日都貼 same pH 啦，佢就考翻一個最簡單嘅 case，兩個 acid，weak acid，strong acid，但係佢唔係 same pH，佢係同樣濃度啊。同樣濃度嘅話，你知道呢個因為HCl completely ionized，所以佢出到咧應該就出到0.5m 嘅 H 正啦，同0.5m 嘅 Cl4，全部 ionized 晒嘅。咁但係如果放一個 CH3COH 嘅 weak acid 咧，咁就會因為佢係 partially ionized，所以可能出到非常非常之細嘅 H 型濃度。我假設係0.005咁先算啦。OK，求其嘅啫，作嘅啫，呢個我唔知㗎。OK，呢度個 anion 都會0.005嘅，因為有一粒嘅個 active ionized 嘅時候，咁啊自然出到一粒 H 型同埋一粒 CH3COO 啊嘛。OK，咁所以就會係咁嘅情況嘅。咁喺呢個情況咧，佢咧好明顯啦，呢杯嘢咧個 H 型濃度咧就高啲啦。higher 嘅 H 型濃度咧，就反而因為個 pH 咧就會係 lower 嘅，因為 pH 呢個嘢係負 log H 型係嘛嘅濃度啊嘛，有個負喺前邊嘅，所以咧個 pH 係即係高啲 H 型嘅濃度，代表低啲 pH 唔會係 higher，呢個就唔好即係小心啲揀啦。跟住啦就係、both 有 same electrical conductivity 啱唔啱咧？咁啊 electrical conductivity 係 depends on 啲咩啊？係我哋最嚴謹咧，就係濃度 of 我哋嘅 mobile ion。而家睇一睇啦，佢呢杯嘢 H 型濃度高啲，anion 自然高啲；呢杯嘢 H 型濃度低啲，anion 就自然低啲。所以呢杯上邊 HCl 個 solution 咧，個濃度 of mobile ion 一定係高過
呢一杯嘅濃度嘅 mobile ions 嘅，所以咧點會係 same 咧？唔會嘅，應該係個 X 個 electrical conductivity 高過 Y 嘅。咁跟住啦，就 reaction with 呢個 excess 嘅 Mg 啦，release same amount of heat as the reaction with Y with excess 嘅 Mg。嗱，咁啊一定唔係啦，而家佢哋大約同樣濃度、同樣個 volume，即係同一個 mole 啊嘛。同一個 mole 嘅話，自然會有 same number of water 啦，或者 same mole of water 啦，最好就係、same mole of H2O form 啦。咁真係會有呢個叫做。係咪就係 same heat release 咧？就唔係嘅，因為我哋個 heat release 咧係除咗 depends 咧 on 我哋個 mole of 我哋嘅水 form 之外，仲 depends on 我哋嘅 strength of acid 嘅。而家咧，因為而家個 weak acid 嚟㗎嘛，一個 weak acid 一個 strong acid。咁 weak acid partially ionized 佢會點啊？佢係需要 absorb energy 啦，或者 absorb heat for 我哋個 ionization of H atom 嘅。係一定要寫到係 of ionization of 個 H atom 啦，個 H atom 做 ionization 啦，in 嗰個 CH3COH，OK 嘛，in the COH group 啦或者，咁所以咧我哋係需要 absorb energy、absorb heat for 佢嘅 ionization 啦，佢咧就 release less energy 嘅，OK。咁所以咧呢度唔會係 release same amount of heat 啦。咁啊兩個因素，一個因素係 not same 嘅嘛。我哋呢度個因素，第二個因素呢個 strong acid 一定 release 得多過 weak acid 嘅因素。個 heat 啦，因為 weak acid 需要 absorb energy for 個 ionization of 個 H atom，OK？咁所以咧就唔啱啦呢個都。咁啊，跟住啦，complete neutralization of 呢個 X and complete neutralization of Y 係咪 same volume of 0.5 mAh 咧？嗱，值得留意嘅就係大家都係 same volume、same 濃度啊，咁所以其實你計出嚟嗰個 mole 咧，應該大家都係0.0125嘅一樣 mole 嘅，而且大家都係啲 monobasic 嘅 acid 啦，所以佢哋呢度每一粒呢啲咁嘅 acid 咧，monobasic 都係需要一粒 OH 負啦，一粒 NaOH 或者真係咁講去做 complete neutralization 嘅，所以1:1嘅。咁既然1:1啦，呢度佢哋用嘅 mole of NaOH 一樣，咁因為佢哋大家都係用0.5 m 嘅 NaOH 啊嘛，咁大家用嘅 mole of NaOH 一樣，咁啊大家個 volume 都會一樣啦。OK，咁所以就會係我哋答案啦。好啦，咁啊跟住啦，呢度咧就係一條好經典嘅問題啦，走去將一個 hydrocarbon 去燒啦。咁跟住燒呢個唔知 snow mass 咧，就有幾多水，有幾多 CO2 出咗嚟。咁啊，DSE 有冇考過呢一款咧？考過嘅，不過佢係考閹割版啦。佢係一個 hydrocarbon 咧，就得冇 oxygen 嘅，佢得 hydro 同 carbon 嘅啫，個 hydrocarbon。係啦，咁啊，所以今次咧比較複雜，主要有 C 有 H 有 O 啦。咁啊三樣嘢嘅。係啦，咁啊，咁佢咧就要點計咧？嗱，你要知道我哋呢個咁嘅個概念就係呢個咁嘅 high 咁嘅 organic compound 啦。佢燒完之後，佢變嗰啲 CO2 入邊咧，嗰啲 C 咧，個 carbon 嘅 mass 全部都係嚟自個 organic compound。而佢咧嗰啲 H 咧 2O 入邊嘅 H atom 咧嗰個 mass 咧，全部都係嚟自於我哋個 organic compound 入邊嘅 H 啊。OK。至於 O 咧，呢啲 O 咧就複雜少少嘅。O 咧呢度1、2兩嚿嘢會變成咗呢度一嚿嘢同埋另一嚿嘢，兩嚿嘢都會變到度，係啦，變咗做 H2O 同埋 CO2 嘅 mass 嘅，咁所以就冇得搞嘅。所以呢條問題一定要計咗我哋個 C 嘅 mass 喺度，同埋 H 嘅 mass 去計翻呢度入邊嘅 CH 嘅 mass，再用翻佢原本有30 gram。減翻 C 減翻 H 嘅 mass 就會係呢度 W 入邊 O 嘅 mass，所以我哋首先慢慢計啦，計咗 CO2 先啦。嗱，計 CO2 咗，你就計到佢嘅 mole 啦，咁多 mole 啦。咁你計完佢嘅 mole，你揾佢嘅 mass 啦，即係揾呢個嘢嘅 mass 就非常之容易乘翻12嘅啫。咁你乘咗12之後咧，就會係幾多呢個答案？就係11.25啦。咁啊，11.25咧，呢個11.25 gram 啦。咁個 mole 係幾多啊？咁 mole 頭先你咪計咗咯，0.9375啊嘛。OK，咁點解個 mole of CO2 會直接等於個 mole of carbon 嘅？好簡單啫，呢度一個 CO2 入邊有一粒 C 啊嘛，所以個 carbon 嘅 mole 都會係0.9375咯。OK，咁啊，至於呢個叫做 H2O 啦，H2O 咧呢度水啊出咗33.75，直接除佢嗰個叫做molar mass 計到佢1.875嗰個嘅 mole 嘅。咁但係咧，我想問下水嘅 mass 咧，係咪都係1.875乘一啊？咁樣乘翻去 molar mass 1咁搞掂？唔係㗎。H2O 呢度入邊咧，佢一粒 H2O 有咩啊？有2粒 hydrogen atom 噶嘛？有2粒 hydrogen atom，你所以要乘完2先再乘翻1呢個冇咁嘅
係啦，佢有 molar mass 啊，得嘛？呢個咧，因為呢度係呢樣嘢先係個 mole of 個 hydrogen 啊，OK，咁啊會係要3.75咯。咁所以呢度3.75 gram，呢度亦都係3.75 mole 啦，因為係啦，呢度係個 mole of 個 hydrogen。係啦，咁你計完咧，我哋呢度 CO2 個 C 嘅 mass、H 嘅 mass，你就知道佢兩個 mass 加埋啦，係咪？咁你就自然會知 O 嘅 mass 啦，因為佢俾咗你一開始30 gram 啊嘛，咁30 gram 全部都係 CHO 組成㗎啦，反正咁你計到 C 嘅 mass、H 嘅 mass，咁你減咯，即係減晒佢哋啲 mass 咪得啦，減翻3.75，減翻11.25，你就會減到佢嗰個叫做 mass of 我哋個 O 啦，就應該會係15 gram 嘅。好啦，15 gram 咧，咁佢個 mole 就15/16，好簡單咧，就應該會係0.9375嘅。係啦，by the way，呢度唔係 gram，呢係 mole 嚟嘅。OK，咁啊，你計咗呢個1:1啦，咁啊3.75呢度就直接除翻最細即係0.9375啦，呢兩個數啦，你計到1:4:1。咁你睇下邊個1:4:1就得㗎啦，應該就即係揀到呢個㗎啦。OK。係啦，咁啊就係咁做嘅啫。OK，呢個最正規嘅做法啦。或者如果有啲偏門少少嘅做法，就可以試答案啦。咁逐個試，跟住寫翻佢，即係寫翻佢個 combustion equation 咁樣，即係你巴好佢啦。係啦，譬如呢條咁樣，你巴咗佢兩個 H2O，1、2、3、4，4個 O 咁樣。4個 O 啊，呢個3/2已經巴咗佢。當然啦，你唔可以用 fraction 去巴啦。如果真係做題目，咁啊再睇翻啊，用翻呢度個 W 嗰個。mass 計到佢嘅 mole，咁跟住計完佢嘅 mole，你計翻 CO2 個 mole 係咪再乘翻佢嘅 mole 啦？mass 係咪真係41？計翻佢 mass 係咪真係41.25？或者計下呢個 mole，再去計 H2 個 mole，計 H2 個 mole 之後再乘翻 mole 啦，mass 睇下係咪真係33.75？咁樣去做 confirm 都得嘅。咁但係一開始我都係建議你咁做嘅，因為你逐個試咧有排試嘅。好啦，咁啊，跟住第14條啦，咁啊呢度咧就話啦，underlined atom 係個 central atom，問你邊個有 non-octet 嘅 electronic arrangement。咁啊 non-octet electronic arrangement 咧，咁啊睇下先。嗱，而家A 啦，OF2 入邊咧，咁啊應該佢就 highlight 咗俾你睇，O 咧係嗰個central atom 咯，咁其實點決定咧？嗱，呢啲 central atom 咧，你要知道咧，佢嘅決定方法都係咧，就係睇下佢個 electronegativity 嘅，OK？你要知道咧，就係 more electronegative 嘅 atom 啦，係啦，more electronegative 嗰個 atom 咧就會係 central atom 嘅，OK？咁呢樣嘢咧係啦，咁你就要知道，OK？咁啊，跟住睇下啦，嗱，OF2 咁啊，F 喺隔離啦，咁啊。咁啊，如果每粒 F 係7粒電子啊嘛，咁啊爭一粒電子，咁每粒 F 7粒電子爭一粒電子，咁每粒 F 咁梗係想 share 一粒電子去做 single covalent bond 啦。咁啊做 single covalent bond，咁佢 share 一粒電子有兩粒 F 啊嘛，咁所以一粒 O 咪 share 兩粒電子咯。咁所以佢最後嘅 structure 啦，就應該係咁嘅。咁啊，而 O 咧就 share 咗兩粒電子，佢仲有4粒電子係咁樣啦。咁但係點都好呢度咧。1、2、3、4、5、6、7、8，咁咧喺呢度喺嗰個叫做 central atom 嘅 outermost shell 咧就會有幾粒電子咧，就會有 O 本身6粒啦，再加埋咧嗰個 F share 咗2粒啦，所以1乘2係有8粒嘅，咁啊啱啦 octet 啦。好啦，咁啊跟住睇下B 啦，B 呢個咧。咁咧就 SCl4啊嘛，你唔知點嘅，但係 Cl 咧呢度咧佢7粒電子咧都係7粒電子 in the outermost shell，所以佢咧要 form bond 一定係 share 一粒電子去 form 一個 single covalent bond 嘅。咁 form share 一粒電子 form single covalent bond 嘅話咧，咁自然啦，我哋咧嗰個 S 咧有4粒 Cl 啊嘛，咁所以我哋 S 要 share 4粒電子嘅。OK，所以大概嘅 structure 就會 S 啦，呢度咧又本身有6粒電子嘅，咁啊6粒1、2、3、4、5、6，咁啊同咗呢個 Cl 咁樣 share 一粒啦，share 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 一粒啦，同 share 呢個4粒咁樣。OK，咁啊我哋 Cl 嗰啲 outermost share 唔畫啦，咁但係你可以睇到嘅應該會係本身佢有6粒啦，share 咗，即係同咗4個 Cl share 一粒啊嘛。即係嗰個 Cl 入邊share 咗一粒俾佢，加4乘1咁樣就會有10粒嘅。你可以數翻嘅1、2、3、4、5、6、7、8、9、10，10粒啦。OK，咁啊10粒，咁所以呢個就已經係 non-octet 啦。
係嘛？咁啊 PCl3 咧，嗱你 P 咧呢個 group five 咁啊爭3粒電子，而 Cl group seven 因為又爭一粒電子，咁所以 Cl 又係 share 一粒電子啦每粒，咁所以咧我哋嗰個叫做P 啦，呢個 P 嘅 atom 咧就應該會係 share 咗3粒啦，因為有3個 Cl 去 share 啊嘛，OK，咁啊3乘1啦，咁啊總共就會有幾粒咧？嗱又係同一道理，本身 P 有5粒，咁佢咧就揾咗3個 Cl 去 share 3粒，咁咪有8粒咯。啊，HCHO 呢粒嘢咧比較煩咁，但係佢有兩個 H 啊嘛，咁兩個 H 每粒都係 share 一粒咯。咁而 O 咧就 share 幾粒啊？O 爭六粒電子full share，佢又要 share 2粒先octet 啦。咁再 share 2粒，所以我哋個 C 咧就同咗兩個 H 啦，share 咗2粒。而同一個 O 咧 share 咗2粒，因為公平啊嘛，我俾幾多粒你就俾幾多粒我，咁啊先係公平嘅 covalent bond。咁所以1乘2加2，C 就 share 咗4粒。咁佢本身有4粒電子，佢就同H 就 share 咗1粒啦，H 就俾咗1粒佢啦。咁但係有2粒 H 喎，跟住仲有 O 咧就俾2粒佢啦，夾埋佢咧就應該都係8粒，都係 octet 嘅 electronic arrangement。係啦，咁而佢嘅 structure 咧應該都係 C，跟住有粒 H 啦。跟住咧有個 double bond O 啦，因為同佢 share 咗2粒，跟住有粒 H 啦。其實呢個叫做 methanol 啦，或者 formaldehyde 啦，亦都係應該識畫嘅。好啦，跟住第15啦，呢個點樣去 prevent corrosion of iron-made object 啦？嗱，浸落去 vinegar 啦，咁啊得唔得咧？一睇就知唔得啦，因為 vinegar 真係啲 CH3COH 啊嘛。OK，咁啊佢入邊有 acid，咁佢話會同 acid react 噶嘛。OK，咁同 acid react with acid 嘅話佢咪就係 form 咗呢個 Fe 二正咯。咁啊佢叫做係 oxidize 咗 Fe 二正咧，咁佢即係叫做加快個 rate of corrosion 咯。OK 嘛？OK，咁跟住啦，immersing in oil 咧，嗱 oil 呢個辦法咧叫 greasing 咧，其實都係避免咗我哋個鐵啦係同我哋嘅 O2H2O in contact，避免咗同水O2H2O in contact 就避免咗個 oxidation of Fe 啦，咁所以呢個係一個得嘅方法嚟嘅。OK。嗱，擺咗個 zinc metal 落去啦，咁啊呢個方法叫 sacrificial protection 啦。OK，我哋個 zinc metal 犧牲自己，犧牲小我完成大我哋個 Fe，我哋嘅大我啊。OK，咁呢個方法係咪叫galvanization 咧？嗱，你要留意翻啊，呢個唔係一個 galvanization 嘅一個方法嚟嘅。galvanization 咧係要點咧？galvanization 咧係基本上咧，你一開始成塊嘢咧包鬼住咗佢嘅。OK，咁呢度係個 zinc 啦。跟住呢個係啊 Fe 啊，咁啊呢個方法先叫做 galvanization 嘅，咁所以而家唔係咯。咁點解佢得咧？就係因為咧而家咧即係即使你唔包住佢，只係黐落去咁樣，黐塊鋅嘅 block 落去咁樣。因為我哋嘅 zinc metal 係 more reactive than Fe，所以 zinc 咧 lose electron more readily than Fe，佢容易啲甩電子啊！我哋個 zinc 呢度個 zinc 咧就會 undergo preferential oxidation，即係佢會做 oxidation instead of Fe 咯。即係啦，咁所以就避免咗我哋個 Fe iron from losing electron 嘅。OK，咁跟住下邊咧呢個亦都幾 confusing 嘅，咩 connect to negative pole of chemical cell 咁 negative pole 究竟其實係做 oxidation 定 reduction 咧？呢個 cathodic protection 可能亦都係大家嘅噩夢啦。呢個 electrolysis，因為其實佢就係呢個 electrolytic cell，可能有啲人會 concept 唔清啦。咁但係點都好，你畫翻個 cell 呢度係正極，呢個負極，佢擺落負極啊嘛。咁記住負極咧，負一定駁負嘅，所以呢度咧都係負極嚟㗎。我哋嗰個 iron。咁負極，我哋根據呢個 electrolytic cell 啊，正負相吸㗎嘛，有個咁嘅 logic。咁負極就吸啲正嘅嘢啦，吸啲 cat ion，所以佢 careful。咁佢 careful 嘅話就 gain electron，咁 gain electron 就避免咗呢個 Fe from losing electron 啦，因為佢直接收電子，佢咪不斷咁 receive electron，佢咪甩唔到電子咯。OK，咁所以就避免咗佢 lose electron，就可以避免咗佢嘅 corrosion 啦，係嘛？好啦，咁跟住繼續啦。嗱，呢兩條呢條咧就係一條即係幾勁嘅一條問題嚟嘅，我會話俾你聽，就係真係要諗下嘢咧。尤其是17條16條呢個就勁唔勁咧？就其實考過，不過只不過佢將一條 long quad 啦3分啦嘅 long quad 啦壓縮變成一條 MC。咁我 set up 做 combustion 啦。咁做 combustion 非常常見㗎啦，即係個個都做 combustion 都係咁嘅實驗啦。咁跟住佢就話啦，而家咧首先咧我哋做 combustion 做 methanol 啦，用咗咁多 alcohol，個 temperature rise 22.6度。ethanol 就用咗咁多啦，個 temperature rise 咧就47.1度，咁佢就計到個 FRP change of combustion of methanol 係-715嘅，由呢個實驗，OK 係啦。
咁啊，問你啦，個 enthalpy change of combustion determined under the same condition 個 ethanol 啦，另一隻會係幾多咧？咁啊，其實咧嗱，你唔知佢用咗幾多水噶嘛？呢度你唔知佢用咗幾多水，個亦都唔知水嘅 heat capacity，specific heat capacity，你咪 let 佢咯。你 let 個水嘅 mass 係 m，你 let 佢啊 specific heat capacity c。咁根據 mc delta t 啦，除翻先計到佢放咗幾多熱啦，in kilojoule 係啦。呢個就係個 heat release in kilojoule 啦。咁跟住咧，佢記住 combustion 負嘅，OK？咁 kilojoule per mole 噶嘛，大個答案，所以你記得除翻個 mole 啦。呢度咧1.93啦，over 32，咁啊即係除翻32啦，佢嘅 molar mass 啊，佢俾咗你嘅，咁就會係嗰個叫做 kilojoule per mole 負715。咁由呢條式咧，其實你已經係計到呢個叫做佢嗰個叫做 M 乘 C 呢個數字咧，點解你要計呢個數字咧？咁其實因為你一間可以用到呢個數字啦，去計我哋下邊嗰啲嘢啊，1908啦。OK，呢個1908呢個 MC 咧，因為喺 same experimental condition，佢用緊同樣嘅水嘅 mass，個 mass 都係水嚟，因為佢係同樣嘅 specific heat capacity，你係會同一個 M 乘 C 加埋嘅，乘埋嘅。OK，咁所以你呢度咧去計呢個叫做 ethanol 嘅時候咧，你又係 MC delta T 啦，除翻1000啦變 kilojoule，再負啦，因為佢係一個 combustion exothermic 嘅 release energy。再除翻佢嘅 mole，係啦，1.74 mass over molar mass，咁樣你就會計到我哋個答案啦。咁啊，真係計一計啊，俾你睇啦，負 MC 啦，即係負1908啦，跟住乘翻 delta T 27.1啦，除1000計咗個 heat release 先。咁計完個 heat release，跟住有個負喺前邊啦，再除翻個 mole 啦。OK，咁啊會計到我哋個答案應該係負1367啦，個 kilojoule per mole 嘅。OK。咁所以就會係我哋嘅 A 啦。嗱，呢條計數量都頗大嘅，要計兩條式先計到。咁但係咧，其實就係呢一條18年嘅 long quit 咧，即係翻炒變成 MC 可以咁做嘅。OK。咁啊，但係下邊嗰條咧就真係一啲新嘅嘢啦，有啲嗱咁我就話啦啊，而家個 experimental condition 啦，repeat with some changes 啦，問你啦，要佢變成-690 instead of -715。嗱，變-690嘅數係大咗定細咗咧？比起-715，嗱，數學上呢個數係大咗，但係我哋個負號代表啲咩先？記住我哋呢個負號只係代表佢 release energy 啫嘛。佢代表係啦，咁我哋唔好理呢個負號嘅，我哋應該睇呢條題目嘅時候，呢度由715變成咗690嘅時候，就代表住係 less negative。less negative 即係點啊？佢放少咗熱啦，因為佢都係放係負號啦，但係個數字細咗，所以就放 release less heat 啦。咁 release less heat 嘅話咧，其實有咩可能會有 release less heat 咧？最大可能你要諗到係應該 heat loss 啦。heat loss 咁啊，例如 remove all polystyrene shield 咁啊，增加咗 heat loss 嘅話，咁咪放少咗熱咯。OK，你計出嚟嘅 maximum temperature rise 計出嚟嗰個 delta T 係細咗咯。OK 嘛？咁啊，因為係啦，跟住啊 greater distance between metal can and flame 咧，即係話呢度啊，呢兩個隔得遠咗。嗱，咁點解隔得遠咗會有影響啊？因為隔得遠咗呢度中間咧係會有 heat loss 噶嘛，OK？即係呢度啲 heat 可能會咁樣流失，周圍流失噶嘛，係咪？咁所以你隔得遠咗呢度嘅話，個 heat loss 亦都係會大咗，個 temperature rise delta T 亦都會細咗。咁所以你咁嘅 release less heat，咁啊又係符合我哋嗰個 release less negative 嘅 concept 咯。咁但係至於一啦，一呢個咧more water 會唔會影響咧？嗱，more water 你要諗下佢會構成啲即係heat loss 嗰啲問題，會唔會令到嗰個數咧計出嚟 MC delta T over mole 啦，嗰個數會細咗？唔會噶嘛，因為你諗下你都係細咗水嘅話，你大咗 delta T 嘅。啊，sorry，而家唔係細咗水，而家係大咗水。而家佢大咗水嘅話，佢個 delta T 細咗。咁但係 delta T 細咗，係咪就代表住佢個combustion 嗰個數細咗咧？唔係㗎。
因為呢個咧，我哋係指 MC delta T 成為應該都係一樣噶嘛，因為你 M 大咗嘛。咁所以 M 大 C delta T 成為 heat release 一樣嘅話，即係除翻個 mole 應該都會係一樣嘅 delta H，所以呢個係唔會影響。咁至於你話啦，有啲人會話可能因為喂細咗 delta T 嘅話，咁個 percentage error 大咗會質咧。咁之前都考過嘅喺啲以前嘅 marking 啦，啲 long pack 嗰啲error 題目嘅 marking 咧，thermometer 嗰啲 error 係不接受你講嘅，佢會即係認為咧 thermometer 比較準確嘅喺 DIC 入邊，唔可以講咩 thermometer 你細咗嗰個數字細咗大啲 percentage error 係因為佢唔 sensitive 唔得㗎。OK 講過㗎啦，之前一啲喺啲 DSE 嗰啲 marking，所以咧記得熟讀 marking 啦。所以呢個唔係一個啱嘅理由，因為你細咗水多咗水，你即係個 MC delta T 都會係一樣㗎嘛，係咪？係啦，個 MC delta T 即係個 heat release 都會一樣啦，咁啊 enthalpy change 都會一樣，所以個答案應該係 C。好啦，跟住咧就繼續落去啊。係啦，咁啊爭啲嚇死我啊！啲 marking 唔見晒，係啦，咁啊 mark 咗嘢上去，咁啊 collect H2 啦。嗱，H2 gas 呢個咧係我哋有咩去點 collect 咧？嗱，你知道佢呢個 gas insoluble in water，所以佢係可以用一個叫做 displacement of water 去 collect 嘅。而正正 displacement of water 呢個嘅 set up 咧，就應該會係呢個啦。OK，跟住啦，仲有 collect H2 啦，咁啊佢仲有佢嘅 density 比較啦，less dense than 空氣嘅。點睇 density 咧？呢個 density 咧，其實你可以用個 molar mass 去睇嘅，因為佢呢個 density 就係同個 molar mass 成正比噶嘛。點解會係咁咧？其實你自己可以推導嘅 density 係點啊？mass 除 molar mass 啊嘛。咁但係呢個 mass 係講緊咩 mass 咧？sorry，density 係 mass 除 volume，唔係 mass 除 molar mass。定係 mass 除 volume。咁但係呢個 mass 係講緊咩 mass 咧？你可以講一 mol 嘅 mass，一 mol 嘅 volume。咁大家都一 mol 咪得咯。咁 molar mass，molar volume。咁因為我哋呢個 molar volume 呢個喺 same temperature、same pressure 係 constant 㗎嘛，咁所以我哋嘅 density 咧就會正比於我哋嘅 molar mass。咁所以你就可以攞 molar mass 做比較啦。H2 嘅 molar mass 咧，呢個個 molar mass 係 H2 係1/2咯。Air 咧就你當有80% 嘅 N2，20% 嘅 O2 啦，大概咁啊80% 乘翻14/2啦，N2 嘅 molar mass，再加翻20% 乘翻 oxygen 16/2啦，加埋就會係28.8嘅。總之係細啲啦。OK 個 less dense 啦。嗱唔可以講 lighter 啊，lighter 係輕啲係講緊佢個 volume 未必一樣㗎。咁啊，但係 density 係講緊佢哋個即係喺 per unit volume 去做比較嘅，所以 less dense 同 lighter。咁啊，less dense than air 啦。如果你立搭 long 佢，所以你就要點 collect 咧？就要用即係要向上 collect 嘅 upward delivery 嘅。咁啊，upward delivery 就所以呢個唔啱啦。呢個 downward 噶嘛，呢個向下 collect 噶嘛，所以就唔啱啦。至於 gas separation 係一個萬能嘅方法，一定得嘅，咩 gas 都得嘅。OK，咁所以2 and 3 only 啦。咁啊，係啦，gas 嘅 collection 咧咁樣都會考到條 MC 嘅，所以你可以期待之後啲年份咧考 gas 嘅 drying 啦。即係一個 appropriate 嘅 drying agent 啦，你要識咯，OK 嘛？咁呢個都係有機會去考嘅，OK。咁啊，第19條咧就會話係一個誠意之作啦。咁我會話，即係都我見到佢都係參考下出邊啲 question bank，又真係睇過下類似嘅嘢，跟住覺得呢條幾好喎，咁啊出咗嚟啦。咁啊，亦都係參考過以前 DSE 考嘅考法啦，同埋會考嘅考法。所以其實諗幾多嘢㗎呢條問題嘅。咁啊係真係難嘅。咁但係一年有一兩條難，好正常啊。咁啊就話啦，Metal X 咧就加落去 copper 2 nitrate 嘅 solution 有個 blue solid form，咁你會覺得好奇怪，喂，你諗呢個 Metal X 加落去呢嚿咁嘅 copper 2 nitrate 一個 metal 加個 metal 嘅 solution，metal compound 嘅 solution 一定係做緊咩啊 displacement 啫嘛？你一開始係咪諗 displacement 先？諗 displacement 係正路咁，但係諗完 displacement，如果你諗咧，其實都應該點解會有 blue solid 啊？喂，你 displacement 你會 displace 咗 copper 2，即係 Cu2正。會變成咗 Cu 噶嘛？你諗 displacement 嘅時候，咁你應該唔會有 blue solid 嘅喎。咁 reddish brown 嚟嘅喎呢個嗰個 copper。咁你諗 blue solid 好奇怪啦。咁 blue solid 其實事實上你覺得應該會諗到係啲 copper 2 ion 去同其他嘢啲 N ion 啦做咗一個 precipitate 嘅。咁點解會做到一個咁嘅 blue precipitate 咧？唔知啊。
但係咧直覺會話俾你聽，其實你學嘅 blue precipitate 即係應該得一個嘅啫，就 copper two hydroxide 啦。咁唔會係 copper two oxide 啦，copper two oxide black 噶嘛。咁所以直覺你學到嘅 precipitate 應該係 copper two hydroxide 嘅。係啦，咁就諗下啦，點解會有 carbon hydroxide 出現咧？咁你即使冇辣頭水都可以睇下啲 option 嘅嘛，係咪先？咁升啦，嗱升加落 copper two nitrate 會有咩發生咧？佢就真係會做普通 distillation 出翻升唔定嘅 copper。咁reddish brown 嘅唔會係 blue 啦，冇乜特別啦。咁但係至於 calcium、sodium 呢啲咁嘅嘢咧，呢啲咁嘅嘢咧，其實你喺稍下先咧，呢個叫做2022嘅 MCR 嗰個類似嘅嘢嘅。當年咧就話啦，呢個有冇 reaction 出唔出到 colourless gas bubble 啊嘛？NaOH 記唔記得有條咁嘅題目啊？如果你做熟 past paper 就知有條咁嘅就知有條咁嘅題目嘅，係啦。即係咁啊，有冇 colourless gas？咁啊，你會諗喂metal 咁點同 alkali 嘅嘢 react 咧？唔會噶嘛。咁但係其實你諗漏咗呢個 NaOH 係 AQ。咁個 calcium 係夠 reactive 同呢個叫做 sodium hydroxide 入邊 AQ 嘅水去 react 啊，所以其實呢度都係類似嘅出發咧，以前會考過㗎啦。其實嗱加落去 copper two nitrate solution 咧，其實都係你要諗到個 solution 係入邊有水㗎嘛。OK，solution 入邊有水，呢啲 calcium sodium 呢啲太 reactive，KNaCl 太 reactive 係可以同入邊嘅水 react。咁既然佢度入邊有水 react 出到 calcium 就會出到 calcium hydroxide，所以咧 hydroxide 加 hydrogen 啦，當然咁嗰啲 hydroxide 呢啲 hydroxide 咪可以走去同呢個 copper two plus 去 form 到個 precipitate copper two hydroxide 咯。嗱係啊，佢唔會做到 displacement 嘅呢啲嘢，佢會太 reactive，一定係優先咧，首先同呢個叫做 NaOH 咧係去做。同水去做 reaction 嘅，咁所以就會嗰個即係就會保留到個 copper two plus 可以同啲 hydroxide 做到個 blue 嘅 precipitate 啦，所以2、3都會係我哋嘅答案嘅。咁呢個咧就係啦，即係其實翻炒嚟嘅啫，不過越翻炒嘅都有唔同嘅變化嘅樣，我會覺得呢條係一條幾好嘅題目嚟嘅。咁亦都係唯一即係為數不多嘅難題啦，喺呢份 MC。好啦，咁呢度啦，呢個咁嘅嘢啦，就話啦，咁佢就ammonium chloride 加 NaOH 啲 reaction 啦，你見到啦，呢啲 ammonium chloride NaOH 有 solid 嘅嘢咧，一定要有 heat 先做到 reaction 嘅，呢個位咧係要記得啦。即係如果下次叫你畫一個 diagram 去一個 set up 啦，咁又要 collect 啲 NH3 gas，咁你一定要係有 heat 啦。同埋咧，即使你係 AQ 加 AQ 都好啦，即係咩 ammonium chloride 嘅 AQ、sodium hydroxide AQ 都好啦，咁加埋落去咧，佢咧都要有 heat。先會有 gas 嘅，即係要有 gas 嘅 NH3 一定有 heat 㗎，簡單講句。好啦，咁但係呢個 set 咧就出到 ammonium chloride 加 NaOH 就出到ammonia 啦，當然仲有咩啊 NaCl 仲有水啊嘛。嗱水咧呢嚿嘢唔知因為係可能有 heat 啦，佢可以係 gas 可以係 liquid 嘅，唔知啊，有啲係 gas 都得嘅。OK，所以你見到咧會有個 dry cobalt two chloride paper 嘅，咁即係以防萬一咧，你會覺得佢有水啦，H2 嘅 gas 啦，咁佢咧就可能會 turns 個 dry cobalt two chloride paper 由咩色轉咩色咧，就會係由藍色轉粉紅色 pink 嘅。OK，呢個 turns blue 係特登 fix 嚟嘅，又係 Planet Earth 嘅嘢啊。dry cobalt two chloride paper 如水係變 pink 嘅，OK，唔係變 blue 嘅，係啦。咁呢個位咧，你就要小心啦。啲 Planet Earth 嘅位咧，一定係要識啦。跟住啦，characteristic pungent smell 嘅 gas 有冇咧？有嘅，嗱有 heat 就有 NH3 嘅 gas 啦，一定有，係啦，咁會有 pungent smell，characteristic pungent smell 啦，有嘅。moist pH paper turns blue 有冇咧？有嘅。NH3 呢嚿嘢 alkaline 㗎嘛，alkaline 咧佢溶落呢個水嗰度就會有咩啊？係啦，咁溶落水呢個 moist 㗎嘛，呢張 paper，所以你加水就會有 ionization 啦，當然變翻做 NH4 正同 OH 負，咁就會有 OH 負嘅 turns 個 moist pH paper blue 啦，都係啱。好啦，咁21條啦，呢條咧就 involve oxidation 啦，呢條問題。咁有啲人亦都係俾呢條問題 fix 到㗎，我覺得個 percentage 都未必啱，即係未必好高啊。咁當然啦，我睇咗兩個最簡單嘅 option 先啦。嗱，呢個 bromine 加 NaOH 咧，咁你見到個 bromine 呢個 oxidation number 本身0同0啦，變成 bromide -1啦。bromine 呢度你可以自己計下嘅，咁呢個-2、-2、-2，3個負二再
加一嚿嘢等於負一啊嘛，所以咪正五加三個負二先會等於負一咯。OK，即係正五減六先會等於負一噶嘛。所以呢度啦，bromine 呢個零變正五，呢個零變負一咧，一個 bromine 咧同時俾人 oxidize 成，同時 reduce 啦。咁同時 oxidize 成 reduce 呢個叫做 disproportionation 啦。咁但係呢個是一個 disproportionation 嘅 reaction 嘅 redox reaction 啦。咁咧，你係咪要識咧？咁啊，呢個字應該唔使識嘅，因為即係如果考得俾你，即係俾得，即係要考呢個字，一定會俾解釋你啦。我會咁講。咁但係點都好，個 bromine 係同時 oxidize 成 reduce，所以咧佢係 involve oxidation 嘅。咁啊，跟住啦，Al 加 NaOH 變 HO，加 HO 變成呢嚿咁嘅 aluminate 啦，OK 係啦，變成呢個 tetra aluminate 嘅 iron 啦。唔係呢個係啊，呢個咁嘅 iron 啦，總之就咁啊，又係啦，呢個 Al 係零嘅，變成呢個 AlOH 四負啦，呢個正三嘅，就可以自己計啦。hydroxide 啊嘛，四個 hydroxide 四個負一乘四，再加一嚿嘢等於負一咯，咁所以嗰嚿嘢個 oxidation number 正三，呢個又正三，由零變正三 involve oxidation 嘅，所以都係睇得出呢兩個都係 involve oxidation。咁至於下邊啊呢度啊。有冇咧？有冇 oxidation 咧？有冇 reduction 咧？嗱，有啲人或者好多人咧，其實就會淨係 focus 咧，擺咗個嗰個focus 喺呢個咁嘅呢個咁嘅 alkene 嗰度。咁啊 alkene 大家都可能會知啊，alkene 呢個嘢做 catalytic hydrogenation，即係做 hydrogenation 變呢嚿咁嘅 alkane，佢你會覺得喂做 hydrogenation 喎，咁一定係做緊 reduction 啦，係咪？係啦，咁冇錯嘅，點解咧？因為佢咧佢係 gain 緊 hydrogen 啊嘛，gain 緊 hydrogen atom 就猶如 gain 緊 electron，咁都係做緊 reduction 嘅。咁但係你要知道，有人做 reduction 咧，同時咧一定有人做 oxidation 嘅。好多人冇諗到呢樣嘢，有人做 reduction，一定有人做 oxidation 嘅。咁個 係啦。嗰個 嗰個叫做 oxidation 嗰個一定係 reducing agent 啦，which is 呢度嘅 H2。咁呢個 H2 其實做緊 oxidation 嘅。點解啊？你諗下呢度個 oxidation number 應該係零噶嘛？咁呢啲 hydrogen 呢啲應該係正一噶嘛？所以呢個呢個 hydrogen 咧嘅 gas 咧係應該做緊 oxidation。好多人就係諗漏咗，淨係 focus 咗落主角呢度，係好以為佢係主角啦，就做緊 reduction。係嘅，咁但係咧，其實 H2 都係做緊 oxidation，所以佢三個都係有 oxidation 嘅。好啦，咁啊，跟住繼續啦。咁啊，呢度咧就話邊個咩邊個 measure reduce emission of air pollutant 喎？咁啊，from the combustion of fossil fuel 啦，逐個睇啦。嗱，coal fire 嘅 plan 就加 scrubber 落去啦。嗱，當 scrubber 落去咧，就話 remove 啲乜鬼嘢咧？嗱，scrubber 咧其實咧就簡單講句 CaO 啊，calcium hydroxide 咧，其實係可以 remove 到任何嘅 acidic gas 嘅，即係 SO2 啊、NO2 啊。呢啲 acidic gas 啦，甚至啲HCl 嗰啲都得啦。OK，咁所以咧，你 coal power plant 咧，其實係整有 coal 啊嘛，係有 coal 咧就咧，因為 coal 入邊有好多 sulfur impurity 咧，一定係嘅，咁就會整到做 combustion 咧，一定係整到好多 SO2 啦。所以你加 calcium oxide、calcium hydroxide 嘅時候咧，都係可以咧，好容易咧。變成呢個嘅 solid 嘅 product 啦，咁啊叫做 remove 咗個 emission of SO2 嘅 gas 嘅，甚至 NO2 都係㗎。你呢個叫做 coal fire plant 咧，喺一個高溫嘅環境下啦，啲 N2 同啲 O2 啦，就會變成 NO。咁 NO 再同啲 O2 react 啦，嗱係啦，我可以再寫詳細啲嘅。嗱喺高溫嘅環境下咧，啲 N2 啊 O2 咁會 react 啦，喺啲嗰啲 coal fire plant 變 NO。咁啊 NO 咧再 react with O2 變 NO2 嘅，好快咁樣就會。咁啊，而啲 NO2 呢啲 gas 咧都係啲 air pollution 嚟嘅嘛。啲 NO2 其實咧亦都可以俾啲scrubber 啲 calcium hydroxide react。咁啊 react 會變咩咧？咁啊會變 calcium nitrate 啦，calcium nitrate 啦。OK，咁啊仲有 H2O 嘅，係啦，呢三個咁嘅嘢啦。OK，咁就會係咁嘅，咁都係可以 remove 到remove 到啦呢啲嘅 air pollution。嗱，其實呢啲 converter in petrol car 啦，嗱 petrol 燒完咧會有機會有 CO 啦，啲 incomplete combustion of 呢個叫做啲 petrol 啦，或者NO 嘅，點解咧？又係同樣原因啦，同上邊一樣。我哋呢個petrol 呢個喺呢啲 car 嗰度燒咧，高溫㗎嘛，就會有 N2 同 O2 夾埋，就會react 變成 NO 嘅。OK 都有嘅，OK 嘛。咁所以咧呢度嘅 NO 啦，咁亦都有嘅。咁啊呢啲 CONO 咧，其實咧喺其實呢啲 converter 下咧就會變成啲 harmless 嘅 N2 啦，CO2 嘅。咁啊亦都係可以 reduce 佢哋啲 emission of 呢啲 air pollutant 咯。
嗱 covalent plant 亦都會燒出嚟有啲咩 particle 啊、common soot 啦，咁其實呢啲咁嘅塵啦、塵埃啦，咁全部咧可以用 electrostatic precipitator remove 嘅，咁所以呢個都係啱嘅。OK，咁就會係 D 啦個答案。嗱咁啊，23條啦，呢個又考 CO2、SO2 嗰啲相似度啦。其實你可以見到全成邊都考過啊，一啲 reaction 都考過啦。其實呢份佢都幾多位係重複嘅，甚至呢啲long quad MC 重複嘅位都有啊。之間講到 long quad 會講啦。咁所以其實我會話呢份咁嘅嘢，即係重複度頗大啦。咁所以即係做落去唔太難嘅，尤其是咁我唔知點解會係咁重複啦。即係冇乜 check 卷啦，佢哋出完之後，大家出完嘅嘢差唔多咁，所以就變成咁重複啦。咁啊，但係點都好啦。總之而家有一部樽 CO2，有樽 SO2，點樣去分辨佢啦？咁呢個 NCAM 啦，Paper Two 都考過。睇下 bromine 得唔得咧？嗱，一定得嘅。點解呢個 CO2 唔係啲 reducing agent，但係 SO2 呢個 reducing agent 嚟嘅嘛？咁所以呢個 reducing agent 咧，咁就可以同呢個 oxidizing agent 梗係 react 啦。OK，咁啊，但係 CO2 就同唔到佢 react 啦。OK。係啦，咁啊 con 嘅 nitric acid 都係啊，呢個 oxidizing agent 呢個 reducing agent 佢哋兩個可以 react 啦，OK，咁啊會出到啲咩 NO2 啦，又係 con nitric acid 又出 NO2，OK，咁啊有 brown gas 啦，但係呢個 SO2 CO2 唔係 reducing agent，咁 react 咧就冇 reaction 嘅，OK 吧？咁所以咧就係啦，可以分到啦。都係 oxidizing agent 咧，OK，咁 bromine water 都係啦，bromine 呢嚿嘢 brown 噶嘛，會變成啲 bromide 啲 colourless 嘅嘢啦，咁啊又係有 brown 同 colourless 又可以分到啦。咁啊，但係 sodium hydroxide 咧嗱，我哋都講過啦，之前SO2 咧，等其實同 CO2 咧好兄弟，carbon 同 sulfur 好兄弟，咁但係嗰個兄弟嘅情誼咧，只係維持喺 non-redox 嘅 reaction 嚟嘅，OK 嘛？咁所以咧，即係 only difference 就係一個係 RA，一個唔係 RA 啦。咁啊，所以佢哋而家 SO2、CO2 喺呢個加 NaOH 呢個咁嘅加 alkaline 啦，acidic 嘅嘢加 alkaline 嘅 substance 嘅時候去 react 咧，佢哋係分唔到嘅。OK 嘛，佢哋兩個咁樣都會 react 出到嗰個叫做 milky 啊 white 嘅 solid 啦，令個 solution becomes milky 啦。OK 嘛，咁所以咧即係所以我哋成日都講咧，lime water 係唔可以 test for presence 個存在 of CO2 嘅 gas 嘅，因為呢個 NO2 CO2、SO2 both 係 react with lime water 嘅。OK，所以而家今次咧做 sodium hydroxide 咧，其實差唔多嘅嘢，咁都係同。SO2 同 CO2 都係 react with NaOH，咁咪出 Na sodium carbonate、sodium sulfide 咁嘅嘢，咁大家都會 react 而冇嘢睇嘅話，佢係咪？咁甚至冇嘢睇，咁所以其實你係 distinguish 唔到佢嘅。OK，咁所以個答案係 B 啦。好啦，咁啊24條啦，最後一條 part one 啦，咁啊問你啦，HI 同 HBr 邊個高啲 boiling point 啦？係咪 HI 高啲啦？咁啊係嘅，呢兩個咧兩個都冇 hydrogen bond 嘅，即係 HCl、HI、HBr 都冇啦，得 HF 有，因為佢哋唔夠 electronegative。OK 嘛？係啦，一定要 NOF 嗰啲先可以有 hydrogen bond 啊嘛。即係嗰個有 lone pair electron NOF 同埋有 H bond 住 NOF 啊嘛，咁所以而家冇啦。咁所以而家佢哋個 difference in 嗰個 boiling point 咧，其實係 based on 咧佢哋個 molecular size 嘅。點解用 molecular size 去睇咧？因為大家都 polar，我哋就唔會睇 polarity 嘅。OK，咁一定係用 molecular size 去睇，因為 HBI 喺 I 呢個 atom 喺 BR 下邊嘅嘛。OK，I 係低啲啊嘛，所以個 molecular size of HI 一定大過 HBR 嘅。OK，咁所以嗰個 van der Waals force between HI 一定係 stronger than 我哋個 HBR 啦。OK，個 molecular size 大啲 van der Waals force 就強度就強啲咯。OK，所以兩個都啱，而且呢個係解釋到點解佢有高啲 boiling point 嘅。OK，咁所以個答案咧係 A 啦。好啦，咁跟住咧就睇下呢個叫25條啦。不過睇下陣啊，係啦，咁啊撈到出嚟啦。咁啊呢度咧就好簡單啫，就話有個 accessing granule 啦，同呢個叫100 cm3 1.0 mHCl 個 reaction initial rate 咧就 R。問你啦，邊個都有同樣嘅 initial rate 嘅，邊個下邊嘅情況 ？OK，係啦，嗱 initial rate 咧，咁而家大家都 accessing granule 啦，咁大家 accessing granule 用緊 same amount of accessing granule 呢個係唔會 affect 個 rate of reaction 啦。OK。係啦，咁但係如果你用緊 larger amount of zinc granule 會 affect 咧？嗱，雖然大家都 access 啊，但係如果你用 larger amount of zinc granule 會唔會 affect 咧？係會㗎，因為 larger amount 咧大啲 mass 咧大啲 amount 咧，其實係會增加咗佢個 surface area，從而增加到嗰個 rate of reaction 嘅。
OK，所以而家大家 same amount 啦，確保咗 same amount 先係唔會受呢個 zinc granule 嗰個 surface area 嘅 effect 影響到個 rate of reaction 嘅。咁但係而家要 same initial rate 就一定要同樣嘅濃度啊 hydrogen ion 啦。OK，濃度係緊要嘅 volume 啊，咩 mol 啊呢啲全部都唔緊要。咁所以你睇下啦，呢個2.0 mH 正啦，因為2.0 mH 有2.0 mH 正。咁呢度上邊有1.0 m 嘅 H 正啦。咁所以好明顯呢度多咗啊，唔係啦。咁呢度都係1.0 m 嘅 H 正啦，所以其實咧已經一睇就知好快就係睇到個答案㗎啦，好簡單。咁呢度咧係咪1.0 m H 正咧？唔係嘅，因為呢個大 basic 一粒 H2SO4 兩粒 H 正，所以呢度有2.0 m 嘅 H 正嘅，係會乘咗2嘅。至於呢嚿咧，雖然望到 basic 都係1.0 m，但係呢個 weak X 嚟㗎嘛。咁所以呢個 weak X 佢嗰個 partially ionized 佢嗰個濃度 of H 正咧就一定係 much smaller than 1.0 m 嘅，所以就亦都係會細咗 initially 啦。好啦，咁跟住咧就係第26條啦，一個 equilibrium 啦，咁已經係達至 equilibrium 啦。而家咁啊問你啦。因為佢話 equilibrium system 啊嘛，咁而家已經達至 equilibrium 啦。咁問你邊個 change 後咧會 increase 個 mole of NO at equilibrium 啦？嗱，increase 個 mole of NO 即係咧呢個要多，呢個要 shift 去右啦。我哋就逐個逐個睇咯喎。嗱，decreasing temperature 得唔得咧？decreasing temperature 一睇就知得啦。嗱，我有個口訣嘅，呢度有個好似啲正乘負得負呢個咁嘅小中一嗰啲正負數概念。正乘正會得正啦，正乘負會得負啦，負乘正咧就會得負啦，負乘負得正。咁乜鬼嘢嚟嘅？temperature 正咧就代表 increase temperature，負啊代表 decrease temperature。delta H 正負啊真係好明顯啦 ，n 度同 x 度啦。咁但係 equilibrium 嘅 position 個 shifting 正同負有咩影響咧？equilibrium 嘅 position shift 正咧就代表佢 shift 去右手邊，係啦。所以今次咧個負啦 temperature decrease 啊嘛。decrease 係咪負，跟住 delta H 負乘埋一齊就得正，咁啊得去 equilibrium position 向右移，咁啊濃度 of NO 咪增加咯。OK，咁啊濃度 of NO 增加已經係我哋嘅答案啦。咁啊，但係睇埋下邊啦，decreasing 個 volume of 個 container at temperature T。嗱，decreasing volume 點睇咧？嗱，有第一個方法就係睇嗰個 based on pressure。而家你減少 volume 等於個 pressure 增加，pressure 增加咧，其實會 shift 去邊邊咧？平時講 pressure 增加，我哋冇好壓迫咗嘛，成個空間壓迫咗，我梗係想 shift 去一個冇咁壓迫嘅地方啦。shift 去冇咁壓迫嘅地方就係 shift 去 less number of mole of gas 嗰邊。咁但係而家咧1 mole 咧呢邊 reactant 2 mole gas product 2 mole gas，冇一邊咧係有 less mole of gas 嘅。所以兩邊都有 same mole of gas at both reaction and product 就唔會有 equilibrium shifting 啦，OK 嘛？咁所以咧係唔會有 shifting，又唔會有 increase in NO 嘅 mole 啦。咁啊，或者你可以有另一個方法去睇嘅，咁啊就當你有一個 volume 叫 decrease 到去係一半咗啦。我哋可以睇個 QC 嘅。嗱 QC 咧，如果佢 volume decrease 到一半咗，其實濃度咧就唔應該係好似呢度咁講乘咗一半咗嘅，濃度應該係2倍咗㗎嘛，因為 low volume 細咗2倍，濃度一定2倍咗。所以呢度嚇，我哋 QC 係會等於佢原本 equilibrium 啦。等於佢原本 equilibrium 嘅濃度2倍咗、2倍咗、2倍咗、2倍咗，每一嚿都2倍咗，咁你可以發覺喂 cancel 得晒。咁所以個 QC 亦然等於個 KC 就唔會有 equilibrium shifting 啦，OK 嘛？係啊，亦都係用 QC、KC 去咁樣睇嘅。其實嗱跟住加 SO3 啦，嗱加 SO3 呢個加咧，其實咧多咗呢個我唔想咁多啊嘛，咁梗係 shift 去左手邊啦，shift 去左手邊咧嘅時候 NO 咁梗係少啦。咁跟住減少 SO2 啦，直接整走啲 SO2 嘅時候咧。咁呢個整走啦，咁我呢個少咗，我係想彌補翻呢度嘅損失咯。OK，咁所以就 shift 去右手邊嘅都係會令到 shift 去右手邊嘅話，NO 都會越嚟越少嘅。好啦，跟住27啦，27咧就係有個咁嘅 reversible reaction 啦。咁話俾你聽個 QC reaction quotient 喺呢一刻係4.5嘅，mole 負1 dm 3次啦。問你邊個嘢係啱啦？關於呢個 moment，而家呢個 moment QC 細過 KC 啦，你覺得會 shift 去邊邊啦？QC 細過 KC，我梗係想 shift 去要達成我哋嘅 equilibrium，梗係要變成翻 KC 啦。如果要變 KC 呢個 value 嘅話，我哋個 QC 梗係要變大啦。
OK，QC 要變大去 restore 翻個 value of KC，咁 QC 點變大啊？咁個 QC 係點啊？就係啲 Y2 over Y 個濃度嘅二次方啊嘛，因為有二喺度。咁所以如果要 QC 要變大，Y2 呢個分子一定要變大，分母變細，我哋個 QC 咪可以變大啲，咁我哋會達至翻我哋個 KC 咯。OK，咁所以咧係啦，所以如果 Y2 要變大，Y 要變細，呢個變大，呢個變細，咁就即係 equilibrium shift 去右手邊啦。OK，咁達至 equilibrium 未？因為梗係未啦，因為唔係 QC 都係 KC 啊嘛。咁而我哋嘅 equilibrium shift 去右手邊嘅話，咁我哋要 shift 去右手邊，即係有個 net 嘅 forward reaction 啦，係咪？因為呢邊叫 forward 啊嘛，我哋有個 net forward reaction 啦。咁咧，我哋有 net forward reaction 嘅話，我哋向前嘅 rate 一定大過向後嘅 rate 先會 shift 去右手邊啊嘛。所以你見到個答案就 net rate of forward reaction 大過 rate of backward reaction 係啱嘅，OK 嘛？咁我哋先會 shift 去右邊。濃度 of Y2 係4.5倍 of 濃度 of Y，即係點咧？其實話俾你聽，濃度 of Y2 咧就等於4.5個濃度 of Y。咁其實你調翻位咧，Y2 除翻 Y 呢個咁嘅嘢就等於4.5咯。咁你會覺得係呢一刻啱唔啱咧？嗱，咁咧就係 fit 嗰啲人㗎，其實因為呢嚿嘢個 QC 係點嘅咧？呢個嘢 QC 係要考慮佢嘅 coefficient 咧，呢個個兩 Y 啊，所以呢度係其實咧係濃度 Y2 比濃度 of Y 嘅二次方先係4.5啊，唔係呢嚿嘢啊，OK 嘛？唔係呢嚿嘢，佢係有個二次方喺個 Y 嘅濃度嗰度嘅。OK，記住有個二喺2 Y 咁，一定要濃度 Y 嘅二次方啦，得嘛？咁所以4.5 times 咧就一定唔啱嘅啦。跟住濃度 of Y start to increase 啱唔啱咧？嗱，你頭先見到個 equilibrium 要 shift 去右手邊去 resolve 翻個 KC 啊嘛，咁呢嚿嘢 shift 去右手邊，即係越嚟越多呢個，越嚟越少呢個啦，越嚟越少 Y 點會 increase 即係唔啱咯。好啦，跟住下邊啦，跟住有隻 asthma 嘅人啦，受標題模啦，咁就會係咁嘅 structure。問你係咪 polar 啦？嗱，問你係 polar 咧，逢親 organic compound 咧，你見到有啲 polar 嘅 groups 啊，呢啲 hydroxyl group 啦、amine 咁嘅 group 啦，嗱，by the way 呢個 amine 啊唔係 A 埋嚟㗎，OK，咁都會係 polar 嘅，OK，咁所以啱嘅。咁 react 唔 react with PCl3 啦？PCl3 呢個講過啦，唔同 double bond react 嘅，咁亦都冇 double bond 喺呢度，咁但係佢就可以同 hydroxyl group 就做 substitution 嘅，咁可以 react 嘅，所以有冇 optical activity 咧？嗱，其實有冇 chiral carbon 咧？就通常有啲隱藏嘅 H 嗰啲地方就喺 chiral carbon 喺呢粒呢度咯，有粒隱藏嘅 H，咁有1、2、3、4個 group 都唔同噶嘛，咁所以有 chiral carbon。咁呢粒唔係啦，呢粒因為有1、2、3三個 group 一樣啦，呢啲都唔會係啊，benzene ring 上邊有1、2、3得3個 group 嘅啫。會係啦，OK，呢啲都唔係啦，OK，所以但係點都好有一粒 chiral carbon 就有 optical activity 啦，所以呢3個都係下邊呢個一定唔使睇噶啦，呢個一定 incorrect 噶啦，咁我睇唔睇咧？我唔同你睇啦，因為自己數啊啲 H atom 咧咁有時間先會數嘅，真係俾我考試我都唔會去數嘅呢個嘢。好啦，等下佢出嚟係啦，佢呢度咧又唔知要撈幾耐啦，同我。係啦，終於撈到啦！嗱，呢條咧就有啲特別嘅新嘢啦。咁我唔排除佢以後會咁考嘅，equilibrium 考啲咁嘅嘢啦。雖然 syllabus 係其實講明咗呢個嘢係唔考嘅，咁但係又考咗喎，咁好奇怪啦。咁但係佢搞嘅考法咧係一定唔考試嘅。點解咧？第一先就慢慢講啦。我哋一開始呢個 equilibrium 啦，involve 一啲 solid reactant 啦。solid reactant 咧同隔離嗰啲 AQ 嘅 reactant 咧，咁佢呢個咧就唔係同一個相啦，係 heterogeneous 啦。唔使識呢個字㗎。咁但係咩叫唔同一個相咧？簡單講，一個 solid 一個 AQ 咁，咪真係唔係 same state 咯？OK，唔係 same states 嘅話咧，咁咧呢啲嘅 heterogeneous equilibrium 啦，咁嘅嘢咧係唔考嘅。OK，咁話就話唔考啫，咁但係其實佢考得你咧係可以考嘅。就點樣考咧？就係而家咧就變咗咧，佢咁嘅 equilibrium system，佢話俾你聽個 case，我哋咧係咁啦，即係呢嚿嘢一次方啦，一嚿呢個一個嘢呢個啊嘛，咁所以一次方嘅 equilibrium 啦。咁呢個兩個 NH3 啊嘛，所以呢嚿嘢二次方啦，都俾好深咁樣俾埋你佢兩個 NH3，所以二次方啦呢度，OK，咁就等於呢個數嘅。咁佢點解咁樣考得咧？佢就其實暗示咗俾你聽，我哋個 AgCl 呢個呢個咁嘅嘢咧係 not included into 個 KC 嘅。OK，
係啦，咁啊，下次可以點考咧？其實下次考 long quit 都得嘅，係一個 solid 嘅 equilibrium 啦。咁跟住咧就問你啲 equilibrium shifting 啊，咁但係佢前提又係俾埋個 KC 你咯。我覺得可以考嘅，所以咁但係我哋亦都係去即係做得即係學得呢科啦，aim 一個高啲嘅 grade，一定係學埋點解我哋個 AGC 咧係 not included in 個 KC 嘅。咁啊，曾經喺2015年咧，又係考過一啲好奇怪嘅 equilibrium 啲水咁樣去變成 H 正加 OH 呢個 ionization of water 嘅 equilibrium 啦，又係唔同相㗎，即係呢個 liquid 呢個 AQ 一個 AQ，咁佢係又係叫做 heterogeneous 咧，其實某程度上。咁但係咧呢嚿咁嘅嘢又考得過，點解？因為佢俾咗你個 KC 係等於 H 正乘 OH 喺 long quit 考嚟嘅。咁又係啦，點解呢度個水唔 included 咧 in 個 KC 咧？嗱，呢個之前考過啦，呢個水唔 included，因為我哋個水呢個濃度咧係 in large excess 啊嘛，即係佢嘅濃度咧點樣為之 large excess 係比起呢個 H 正濃度同埋 OH 嘅濃度高好多。咁所以佢嘅 change 咧 in 個濃度啦，of H2O 啦，就係 regarded as 一個 constant 嘅。佢 change in 嗰個 concentration 就 H2O 係 regarded as 一個 constant。唔係，sorry，佢嘅 change 係 very negligible 啊。OK，個 change 係 very small，因為佢哋即使係 form 咗少啲form 咗啲少少水啦，form 或者溶咗少少水都好啦，其實佢又仲有大量嘅水，成兜嘢 AQ 噶嘛。咁所以個 change 係 very small 嘅話，嗰個濃度 of H2O 咧就會係 regarded as 一個 constant 嘅。咁所以就唔 include 落個 case。咁呢度一樣道理㗎，呢度 AgCl 呢個咁嘅 solid 嘅 reactant 嘅濃度咧係永遠 constant 都唔 include 得落 KC 咯。咁但係點解 solid reactant 嘅濃度係 constant 咧？嗱，咁你就可以睇下呢條式啦。solid reactant 嘅濃度都係 mole 除 volume 嘅啫。咁但係 mole 除 volume 其實真係 mass 除 molar mass over volume 㗎嘛。咁而 mass 除 molar mass 呢嚿咁嘅嘢其實咪就係個 density 咯，density。咁啊，再除 molar mass 喺後邊啦。咁其實 density 喺同一個溫度、同一個 pressure 下，佢嘅 density 一定一樣。所以我哋會話喺一個同一個溫度下個 density 一樣，咁所以佢呢嚿嘢個濃度就係一個 constant 啦。因為濃度係一個 constant，所以佢就唔 include 落呢個 case 咯。咁啊唔係咧，就要學埋呢個 case 咯。係啊，所以呢有兩個 case，水點解唔 include 落 case 咧？同埋呢個 solid reactant 點解唔 include 落 case 咧？個濃度咁就係咁解咯。咁但係今次唔關條題目事嘅，佢就話啦，啊而家 certain amount of NH3 and AgCl mix 埋一齊，咁 mix 完之後咧，咁跟住咧濃度 of NH3 at equilibrium 咧就係呢個數啦。問你翻你嗰個濃度 of CL4。嗱 AgCl 完全唔使理嘅，因為佢唔 include 落 case 啊嘛。咁跟住一開始加咗 certain amount of NH3，我唔知啦。跟住一開始冇呢個啊嘛，佢話俾你聽冇加咪冇咯，真係 OK。咁最後啦，佢達至平衡嘅時候，化學平衡 chemical equilibrium NH3 嘅濃度係呢個，咁我話我唔知減咗幾多啦。咁但係最後係84.93乘10嘅負二，咁呢度唔知減咗幾多，咁呢度都唔知加咗幾多，咁但係呢度嘅 change 係2:1:1咯，所以呢度唔知加咗幾多，唔知加咗幾多之後，你咪當佢最後會係有 x 咁多咯，OK？因為要計呢個濃度啫嘛，咁而呢度係 x 嘅濃度，呢度都係 x 嘅，點解啊？因為呢度嘅 change 係1:1，原本大家都係零同零。加咗唔知幾多，加咗唔知幾多，變1:1咁啊 x 同 x 咯，OK 嘛？咁所以你擺翻落個 case 度，上邊個濃度有兩個啦，x 嘅二次方，除翻下邊咧就得呢個 NH3 嘅二次方，咁將 NH3 嘅 equilibrium 嘅濃度8.93乘10嘅負二乘翻二次方啊，係啦，千祈唔好唔記得佢有二次方，因為有兩個 NH3 啊，咁就等於呢個數字，咁你最後計到嗰個數字咧，就應該會係我哋嗰個呢個數字啦。好啦，咁啊搞掂啦，非常之簡單。啊，第30條咧，呢條又係啲新新地嘅嘢啦，係 involve 緊一個 condensation 啦，from two polymer 啦，所以呢個叫做一個 copolymer 啦，即係由兩隻 monomer 咧就整一個 condensation polymer 啦。嗱，兩隻 monomer 整 condensation 咧，係啦，兩隻 monomer 整一個 condensation 嘅 polymerization。去變成一個 copolymer 咧，咁樣考過啦，OK。咁啊，但係咧兩隻 monomer 去做一個 addition reaction、additional polymerization 啦，addition polymerization 啦，呢個咁啊去整一個 copolymer 咧，呢一款咧考過未咧？就未。OK，呢一款咧
就係非常之有機會會考嘅嘢嘅，即係我由呢啲 MC 又可以分析到以後會可能考啲咩啦，咁就係咁分析嘅啫。咁但係呢度做一個 condensation 簡單啲嘅，做一個即係你做 condensation 嘅 polarization，你見到啊呢啲點解 condensation 啊？因為個中間個 backbone 全部有啲咁嘅 ester functional group ester linkage 㗎嘛，咁所以有呢啲 ester linkage 一定係做緊 esterification，即係不斷咁做 esterification，咁咪真係做緊 condensation polarization 咯。咁所以你點樣斬咧？就只要喺呢啲 ester bond 中間呢度斬，呢啲 O 同 C double bond 中間斬，呢個 O 得 C double 同 C double bond O 中間斬就得㗎啦。咁你見到斬到一嚿兩嚿一嚿兩嚿，呢度應該同一嚿嚟嘅。你見到個 structure 一樣㗎嘛？呢個應該係另外一嚿嚟嘅。咁斬完之後做咩啊？你斬嘅話，其實做揾翻佢 monomer 就做翻 hydrolysis 咁就得㗎啦。呢度 O 啊嘛，O 嗰邊就加粒 H，C double bond O 嗰邊加個 OH。平時做 hydrolysis 都係咁㗎啦。O 嗰邊就加粒 H，C double bond O 嗰邊就加粒 OH。咁你斬完之後就會一個咧 A 咧就係呢度 OH 啦，跟住有個粒咁樣啦，跟住有個咁樣啦，跟住有個咁樣，跟住 C double bond OOH 咁啦。OK，咁啊 B 嗰粒嘢咧就應該會都係 OH 啦。跟住咧呢度斬完之後有個咁樣啦，跟住呢個 C double bond OH 啦。OK，我只係搬翻落嚟嘅啫，其實非常簡單。咁啊，但係會係邊個答案咧？咁其實咧睇完啦，OH 跟住呢個 CH3 CH2 嚟㗎嘛呢嚿嘢，CH2 CH3 啦，或者咁啊，即係 CEH5啦。OK，咁啊 CEH5啦，咁啊邊粒嘢 CEH5咧？其實呢粒嘢啦。咁呢度都有嘅，但係呢度冇 CH3 啦，呢度因為呢個只係有粒 H atom 嚟嘅啫。OK，咁跟住有CH2 啦，呢度係啦，跟住咧 COOH 啦，跟住呢個 OH 啦。OK，跟住呢度啦 OH 啦，跟住呢度有個 CH3 咧，有個 H 啦。OK，係啦，有個 CH3，有個 H，跟住有個 CH2，有個 COOH，亦都係呢嚿嘢咯，得嘛？所以個答案就係呢個咯。OK，咁啊就唔會兩邊都 COH 或者 O 同埋 OH 嘅。你見到，因為呢度佢斬落嚟呢邊 OH 呢邊交呢邊係啦，有個 OH group 有個 COH group，呢有個 OH group 有個 COH group 咁樣斬噶嘛，係兩嚿嘢咁樣做一個叫做 copolymerization 啦。係啦，咁啊第一次考呢啲咁嘅嘢啦，咁啊又係考啲簡單版，咁遲啲記得係要睇，即係你會 expect 會難噶啦之後。OK，咁跟住啦。唔好意思，等我陣啦。好啦，咁啊，跟住就係31條啦。呢條都幾好嘅，即係佢係考晒你兩個 train 嘅 melting point 啦。我都成日都咁講嘅，考啲 melting point 嘅 train 咧，即係佢嘅叫你讀就讀呢第三個 train，跟住咧考就考你第二個 train，即係第二個 period。咁兩個 period 一齊考，咁啊，甚至 electrical conductivity 都可以咁做嘅。其實係啦，即係。讀就讀第 third period，咁啊考就考第 second period 加 third period 咁樣。係啊，即係你唔好 expect 淨係考 third period，咁第 second period OC 啊，唔好咁嘅，即係佢一定會考埋你其他嘢嘅。咁今次就體現得淋漓盡致啦。佢就話啦，咁嘅圖啦，咁跟住咧佢就係 arrange in increasing atomic number 嘅。OK，咁啊係啦，咁啊大概會你數下1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13啊，唔齊嘅其實，咁所以咧你又唔好 expect 第一個一定係 lithium，即係 second period 第一粒嘢啦。OK，唔一定㗎。咁啊，而我都標示埋俾你啦。咁啊，逐個睇點解呢個係咁樣標示啦。好啦，就問你邊粒嘢係 carbon。好啦，點睇咧？carbon 呢粒嘢咧，佢係 giant covalent structure 啊嘛。咁所以 giant covalent structure 咧，嗰啲嘢咧，你一定要知道佢一定係比起 giant metallic structure 啦，係啦，element 啦，giant metallic structure 咧係高 melting point 嘅。OK，咁所以咧，你可以諗佢最高嗰幾個啦，呢啲應該係啲 giant covalent structure 啦。但係點解會高啲 melting point 定 giant metallic structure 啊？嗱，呢個解釋咧，DSE 有冇考過你咧？隱晦地考過啦一次啦，2013啦嘅essay 啦，Longquick 嗰條 essay 啦，可以睇翻。咁但係咧，實際佢係咪要寫到咁詳細咧？就冇咁樣考你嘅。咁但係你要知啦，如要去 melt 呢個叫做giant covalent structure 嘅時候，我哋要 break 基本上全部嘅 strong covalent bond 都要 break 入 between atoms。咁但係你要 melt 呢個叫做 giant metallic structure 嘅時候，只係需要 break 緊少量啦，a portion 啦，係啦，a portion 啦，或者係 some 嘅 strong metallic bond 嘅啫，
你唔使 break 晒全部 metallic bond between delocalized electron and and 嗰啲 metal ions 嘅，OK？咁所以咧一個咧 giant covalent structure 逼晒基本上所有雙佢啊嘛，一個 metallic giant metallic structure 只係逼緊少量或者深嘅metallic bond 咧，咁就會令到 giant covalent structure 嗰啲嘢高啲 melting point 咯，OK？咁啊完全唔關咩 covalent bond 係 stronger 定 metallic bond 事嘅，甚至其實佢哋兩個 strength 係差唔多咁強嘅，冇得咁樣比較。咁所以你會可以覺得最高呢幾個咧，呢啲咁嘅嘢咧就會係將佢咧出嚟。咁你會話咁啊，所以好容易咧就覺得咧呢邊咧呢邊carbon second period 㗎嘛，所以應該係近呢邊多啲啦。呢嚿應該 third period 啦，咁啊所以應該呢個 Q 先會係我哋個 carbon 啦，呢個 third period 呢個 silicon 嚟嘅。OK，咁啊另一個 giant covalent structure 嘅嘢啦。咁啊，亦都有得解釋點解 Q 先係 Y 唔係嘅。咁啊，同嘅好簡單嘅啫。Q 係啦，就係因為我哋呢個叫咁，你就諗下點解 carbon 呢個 higher melting point 定 silicon 啊？咁呢個其實咧兩個都係 giant covalent structure，giant covalent structure 咧都係有得比較嘅。carbon 高過 silicon 係因為我哋呢個 size 嘅問題，個 size of 個 atom 啦。OK，carbon 大過 silicon 嘅。啊，如果佢個 size 大啲咧，個 covalent bond 咧就好似啲磁石咁啊，遠啲喎。磁石遠啲咧，sorry，carbon 細啲 size 啊，因為佢個 period 細啲啊嘛。咁啊，好似啲磁石咁遠啲嘅磁，咁啊如果兩粒磁石遠啲嘅話，個 bond strength 係冇咁強啦，所以個 covalent bond 咧，其實咧我哋個 carbon 嘅 covalent bond 一定係勁過我哋個 silicon 之間嘅 covalent bond 嘅。OK，因為我哋呢度個 size silicon 大啲，個磁力好似冇咁強啊。OK，咁所以咧 carbon 嘅 single covalent bond 強過 silicon 嘅 bond 啦，咁就會導致到咧我哋個 carbon 一定係高啲 boiling point 或者 melting point 定係 silicon。咁會係啦，跟住我拉埋個 boron 出嚟啦。其實呢粒嘢咧，就有啲人可能會以為係 giant metallic structure 嘅嘢啦。咁但係事實上唔係嘅，boron 佢 giant covalent structure 啦。咁所以點解 carbon 高過 boron 呢個都係同樣原因啦。我哋嘅 size 咧，boron 大過 carbon 嘅，係啊，你要明白到我哋個 atomic size 咧，其實咧喺 same period 喺同一個 period 咧，咁樣咧係不斷咁下降嘅，即係由 group 一去到 group 7咧，係有個 gradual decrease 嘅 decrease gradual 嚟嘅嗰個 atomic size，OK 嘛？咁所以咧個 size 咧 carbon 細個 boron 咧就自然咧嗰個 boron 咧嗰個嗰個吸力好似冇咁強啦，所以個 covalent bond 亦都冇咁強。所以 carbon 咧就高啲比較 melting point 啦。係啦，咁啊，至於呢度咧，呢堆嘢咧都係啲 metal NaMgAl 嗰個 general trend 啦，你亦都可以睇翻點解呢個 trend 係咁樣嘅，咁啊唔解釋啦。但係呢樣嘢咧，遲啲可能 long cap 會再考嘅，始終呢樣嘢好耐冇考。咁啊，但係問你下面嘅嘢邊個啱啦？Oxide of X 咧同 Oxide of Z 係咪可以都 react with separately with NaOH 咧？嗱，Oxide of X 呢嚿嘢你對翻啦，呢度 silicon 前面嗰個一定 aluminium 嘅。aluminium 嗰個 amphoteric 啦，就 react with both acid and base 啊，因為佢係 amphoteric 噶嘛。咁如果 react with both acid and base 咧，佢可以同 NaOH react 啦，OK 係得嘅。oxide of Z 咧，oxide of Z 呢個 P 嘅 oxide 咧，phosphorus 嘅 oxide 有 P4O10同埋 P2O5嘅。咁啊 P4O10、P2O5 都好啦，佢都係 acidic 嘅。咁啊一定同 NaOH 啲 base 去 react 嘅，所以兩個都可以同 NaOH react，OK？oxide of Q 啦，Q 係咩嚟啊？carbon 啊嘛，咁啊 CO2 啊，即係 CO2 啦。oxide of Y 係咩啊？SiO2 啦。呢兩個係咪都 giant structure 咧？唔係嘅，SiO2 係 giant covalent，但係 CO2 係 simple molecular structure 啦。咁啊，而 oxide of R 呢個就係 Na2O 啦。咁係咪可以 conduct electricity in molten state？係嘅，因為 giant ionic compound 咧嗰啲嘢咧，嗰個 molten 嘅時候就會有 mobile ions，搞掂。OK，咁所以咧個答案咧就會係1 and 3 only。嗱呢個咧就係我之前咧會 tip 咧都好耐冇考嗰啲關於 cyclic 嘅嘢啦。2022考完嘅其實又唔係好耐嘅。咁啊，但係啲 cyclic 嘅 amide 啦，做一個叫做即係 N sub amide 咧，做一個 hydrolysis 啦。OK，咁我做 hydrolysis 嘅時候會產生到啲咩或者會做啲咩咧？係啦，首先呢個係一個 hydrolysis 啦，你加 NaOH alkaline hydrolysis，所以唔係 condensation 嘅啦。咁啊會發生咗啲咩事咧？產生到啲咩 product 咧？嗱，咁我哋首先咧啲 amide 咧見到 amide 一定喺 COO 嗰度斬啦，又係 COO 每次加翻個 OH 喺呢邊 N 啦
定係 O ester 都好啦，就加翻粒 H。咁你斬開佢咧，咁啊會呢度斬開佢，咁啊一二三四五六，咁你要攤翻開個 carbon chain 變成咁一二三四五六咯。OK，咁攤翻開之後咧，C-O 加咗個 OH 幫住佢，呢個 N 跟住有個 H 噶嘛，咁啊加粒 H 幫住係 NH2 啦。咁但係呢個係咪加完 NaOH 會產生到嘅 product 咧？一定唔係啦。你要明白到一樣嘢就係加 N 呢啲 hydrolysis 一定要諗嗰啲 acid base property of 呢啲咁嘅 amine 啊 carboxylic acid 嘅。嗰啲 carboxylic acid 咧係咩㗎？佢 acidic 㗎嘛，佢 acidic 會做 neutralization 放咗 COONA 啲嚿咁嘅 salt 㗎嘛。OK，所以 CO 負啦，呢度啱嘅。NH2 咧，NH2 呢嚿嘢 basic 㗎，係啦，之前都講過好多次啦。NH2 basic 嘅話，佢咧就唔會做 即係佢 N 加 NaOH 唔會做咩 neutralization 嘅，佢加 H 咧先會做啲 acidic 嘅嘢先會做 neutralization，所以佢就 keep 住 NH2 啦。OK，咁啊啱嘅。Ammonia is formed 啦，有冇 ammonia？咁佢都 HOH 加埋落去，點會有 ammonia 咧？點先 form 到 ammonia 咧？其實嗱，你要知道咧，係由 primary 嘅 amide 啦，做一個 hydrolysis 先會 form 到 ammonia 嘅。咩叫 primary amide 咧？即係佢係一堆嘢啦，跟住 C double bond O 嘅 NH2，咁個 N 係淨係駁住一粒嘅 carbon 嘅。咁呢度咧，佢咧做 hydrolysis 嗰邊係咁樣斬㗎嘛，呢度斬開去，呢度加 OH，呢度加 H，咁佢斬完之後會出到一嚿咁嘅 C double bond O 嘅 OH 咧，呢邊咧就會出 ammonia 㗎嘛，咁先會出到 ammonia。咁而家係一個 N sub amide，你睇住呢個 C 啦，嗱睇住呢個 N 啊，睇住呢個 N 咧，佢幫住咗兩粒嘅 carbon 啦。幫住咗兩粒嘅 carbon 就會有一個 secondary amide，所以一定唔即係 N sub amide啦，咁就唔會 form 到 ammonia 嘅。咁所以咧 OK 啦，個答案就會係 A 咯。好啦，尾聲啦，差唔多尾㗎啦。嗱，呢條非常之簡單啦。問你邊個 progress 可以 follow 呢個邊個咁嘅嘢可以 follow 個 progress of reaction？嗱，follow 個 mass of H2 得唔得咧？好明顯唔得啦。嗱，水咧成兜嘢全部都係水嚟㗎，全部都係水咧，咁你唔會即係大量嘅水唔會有一個 mass 嘅 change 嘅。OK，基本上個 change 咧 in 個 mass of H2O 咧係 very small，係 insignificant 嘅，根本就睇唔到咁滯嘅。咁所以唔得啦。咁跟住有 pressure of H2 reaction system 啦。有冇轉變 pressure 咧？嗱，有嘅。而家因為而家 form 緊啲 CO2 gas 啊嘛，有 CO2 gas form 咧，佢個 increasing mole 其實係 directly proportional to the increasing 嘅 pressure 嘅。OK，呢個亦都係你解釋啦。點解你可以 follow 嗰個 mole of gas 咧？因為而家由零 mole gas 喺 reactant 變成10 mole 嘅 CO2 gas，有個 increasing mole 係同佢個 pressure 嘅 increase 成正比嘅。OK，係啦，呢個解釋咧係未乜考過咧，咁但係可以有啲 in-chem 考你。咁跟住啦 color intensity of reaction system 啦。嗱，color intensity 咧亦都一定得啦。嗱，呢個 manganese 係 purple 啊嘛，你呢啲其他有冇色都唔知啦。總之就係呢度最後變成嘅 product 係 colors。咁慢慢由 purple 變 colors，因為呢個 manganese 係 only color species 啦，佢個 reaction mixture 慢慢由 purple 變 colorless。所以你要知道個 reaction mixture 其實咧個 color intensity 同佢個濃度個 manganese 咧係成正比嘅。呢啲亦都係你啲 long quest，即係點解解釋下點解呢個 colorimetry 係 follow 到個 progress of reaction 一啲嘅答案啦。尤其是大家都好唔記得就呢個濃度啦，color intensity 或者係 absorbance of 個 reaction mixture 啦，係同佢嗰個濃度 of 嗰個有 color 嗰嚿嘢成正比嘅。OK，咁所以呢個都得嘅。咁跟住啦，OK，下邊咧就問你邊個係一個 emulsifying agent 啦，或者emulsify 嗰個 oil water 嘅 mixture。如果要做到 emulsifying 嘅 action 啦，咁嗰嚿嘢咧就一定係咧帶有啲咩咧，就好似 detergent 嘅 property 嘅。咁會有首先一定要有一個夠長啦，可能10C 啦、20C 啦，大概係咁嘅 hydrophobic 嘅 tail 啦。所謂 hydrophobic 嘅 tail 咧，通常一定係呢個叫 hydrocarbon tail 㗎啦。OK，得 hydrocarbon tail 係 hydrophobic 嘅啫。咁要夠長啦。OK，咁亦都要有個 hydrophilic head 嘅。咁當然啦，以前啲老師甚至我都係真係啱啱今日先睇完條片，見到啲老師喺上網咁樣教啲同學咧，個 hydrophilic head 咧一定 anionic head 嘅，係咪？的確係嘅，你見開嘅嗰啲嘅
ionic head 咧，嗰啲 都係 anionic 嘅，由12年嘅 DSC 去到幾年啊，去到今年之前嘅 DSC 24年嘅 DSC 啦，見開嘅都係 anionic 嘅 head 嘅。咁但係係咪一定要 anionic 嘅 head 咧？其實唔係嘅。曾經喺 practice paper 就係考過你，定係 sample paper 啦，考過你一個 detergent 係 with 一個 cationic head 嘅。咁但係都得㗎喎，cationic head 呢嚿嘢都溶水㗎嘛，係咪？呢個位啲係 cationic head 嘅 hydrophilic 㗎嘛，都係咁溶到水，一 part 溶到水，即係啲紅色 part 溶到水，呢個黑色 part 溶到落油咁樣，咁都係可以做到一個 detergent 嘅效果，都係 emulsifying 㗎嘛。所以喺呢個情況下咧，都係理得你 anionic、cationic 嘅 head 啦，總之都係一啲 ionic head，就 hydrophilic、hydrocarbon tail 咁樣，咁總之都係可以做到 emulsifying 嘅 action 啦，有 emulsifying 嘅 property 啦。甚至咧有啲我之前啲 final hit 都出過啦，2024咁好似2025都係啦，咁嗰啲嘢亦都有鋪出嚟。即係俾你睇咁，我亦都有特登提過，有其他款式，即係除咗 anionic head，有 cationic head，甚至有啲係 amphoteric 㗎。即係咩叫 amphoteric 咧？即係同時帶有啲正嘅 ionic head 啦，有負咁樣啦，亦都講過佢啲好處壞處添。我曾經喺啲 final hit 講過，係啊，有啲咁嘅 hydrophilic，咁都係 hydrophilic 㗎嘛，係咪？咁有一 part hydrophilic，有一 part hydrophobic，都係做到 detergent 嘅。甚至有啲冇眼嘅 head 都做到啊！總之 hydrophilic 嘅 head、hydrophobic 嘅 tail 就得啦，唔一定要有眼力噶嘛，係咪？呢度 hydrophobic 嘅 tail 有啦，嗱黑色個 part，hydrophilic 嘅 head 又有啦。點解呢 part hydrophilic 啊？一睇就知啦，全部可以同水 form 一個勁 extensive 嘅 hydrogen bond 啫嘛。呢啲全部呢啲嘢都可以同水 form 到 extensive hydrogen bond，都係一個 hydrophilic 嘅 head 嚟嘅。OK，咁所以有正嘅 iron 嘅ionic head，有負嘅 iron 嘅 anionic head，亦都有啲 amphoteric 有正，但係同時帶有正負嘅 ionic head，亦都有啲冇 iron 嘅 non-ionic 嘅一啲 hydrophilic head 都得㗎，得嘛？咁呢個亦都係 practice paper 考過嘅呢個 case，好似係類似嘅嘢啦。OK，咁但係都係記住啦，後邊一定要有個 hydrocarbon tail，有個 hydrophilic head。有個 hydrophobic 嘅 hydrocarbon tail 先得啦。好啦，跟住又係 equilibrium 嘅一啲問題啦。咁啊，fixed temperature 嘅時候 increase 濃度啦，會 change 個 equilibrium constant。嗱，呢個都係之前2024啱啱考完啦嗰條 essay。咁啊，你個濃度嘅即係加一嚿嘢嘅時候，你唔會 change 個 equilibrium constant，因為 equilibrium constant 就係只會喺 temperature 嘅改變下 change 嘅。OK，得嘛？咁啊，跟住繼續咯喎，increase in 呢個叫做濃度 of reactant 咧，of reversible reaction 咧，increase 咗個 rate of forward reaction，而 decrease 咗個 backward rate of reaction，會唔會咧？嗱，其實咧呢個咧關於 rate 嗰啲問題都係比較深啲嘅，咁但係咧我哋可以慢慢睇。你加濃度咧，當有個咁嘅 equilibrium，你當然知會 shift 去右手邊啦，因為呢個多咗啊嘛，你想少翻啊嘛。咁但係點解會 shift 去右手邊咧？你要識解釋嘅其實。咁但係因為我哋而家增加咗呢個濃度，咁呢嚿嘢濃度增加一定會影響個令到 forward rate 增加啦，因為 forward reactant 嘅濃度增加。咁但係 backward rate 咧會唔會增加？會唔會減少啊？唔會嘅，backward rate 呢個 product 喺嗰一個瞬間咧係唔會 decrease 㗎。你加嗰樣嘢唔會 decrease 個 backward rate 㗎，所以個 backward rate 咧其實係不變㗎。咁而家 forward rate 增加 backward rate 不變嘅話咧，咁我哋嘅 rate of forward reaction 大過 rate of backward reaction，所以先會令到 equilibrium shift 去右手邊啫嘛。所以嗰個瞬間佢 rate of backward reaction 係不變嘅。咁你會話啊，嗰個瞬間不變咧，之後會變啊，之後會 decrease 啊？唔會㗎。你可以想像下啦，睇住呢個 rate time graph 嗱，呢個都係要學嘅嘢啦。嗱，forward rate 係黑色，backward rate 係紅色啦。喺嗰個瞬間你增加咗一個 rate of， 即係增加咗 forward reaction。增加咗 reaction 咁啊，佢個 rate 真係瞬間會增加啦。咁但係因為你知道佢個增加咗forward reaction 嘅話，rate of forward reaction 增加 rate of backward reaction 不變，咁所以 forward 大過 backward 嘅 rate 啦，佢就會 shift 去右手邊啊嘛。shift 去右手邊嘅時候咧，我哋咧就會 gradually 咧個 R 咧個濃度會不斷咁開始減少嘅。咁個濃度不斷減少，直至達到一個新平衡啦，咁樣啦可能。OK，而 backward rate 咧，因為呢嚿嘢 shift 去右邊咧，呢嚿嘢會不斷咁增加嘅。
OK，不斷咁增加我哋個 product 嘅時候咧，咁就會令到個 backward reaction rate 就不斷咁增加，直至達到一個新嘅平衡咯。就好似嗰個 graph 呢度個 graph 咁樣，達至一個新平衡嘅時候，個 rate of forward 咧再次會等於 rate of backward 嘅。OK，咁就會一個咁嘅 rate time graph 咯。你呢樣嘢咧，其實呢個 rate 咧喺個 equilibrium 呢個咁嘅 concept 嗰度越嚟越加得重咧。由2023考過啦，2024唔知有冇考過唔記得啦。咁但係2025由下再次考，咁所以其實呢個 rate 嘅 concept 咧一定要讀熟佢嘅。OK，關於 equilibrium 啲增加啊、減少 reactant 啊、增加 temperature、減少 temperature 個按嘅 effect on your rate 同埋個對於濃度。嗰個咁嘅 rate time graph 嘅變化咧，要讀熟佢咧。咁但係點都好又唔會 decrease the rate of backward reaction 嘅，咁所以兩個都係 false 咁啊 D 啦。咁啊搞掂晒你成份 MC 啦，咁啊好似解咗都都幾耐啊，比起上年一定耐咧，因為其實比較多嘅 concept 可以係真係喺呢個從中咧係同你慢慢咁講啦，所以我就希望咧係解得詳細啲俾你啊。咁啊，但係呢份嘢咧咁整體嘅難度不是太難啦，咁啊一陣間到時再講 1B。